bèk meujampu inong agam. Nyang keudua, tolong neukalon siat awak cok-cok parkir. Biasa ngon péng parkir mantong kami lanya masyarakat. Ho ijak péng parkir nyan uroe nyoe gohlom mupat. Mangat lé kupeugah bak Mualem, tolong peuteupat siat. Dari thon keu padum Teungku model bloe-bloe lahan. Kita sayangkan kepada yang jaga parkir, kita sayang kepada mereka tu. Mereka hanya mencari sesuap nasi, imita péng BO untuk ibloe breueh. Tapi setorannya kok lebih besar dari penghasilan mereka yang menjaga parkir. Ha? Peue nyoe hana soe tuntaskan? Peue hana lé pemimpin yang peduli tentang nyoe Teungku? Kenapa? Apakah karena mereka orang yang berpangkat? Peue karena awak meuduro? Nyoe hana tabiarkan Teungku. Nyoe ka lheueh na informasi-informasi bahwa teupeugöt pasar malam Teungku, parkir trok lhèe-lhèe boh teumpat icok péng parkir. Kita tidak menyalahkan mereka. Aturan dan uang parkir nantinya mengalirnya ke mana, setorannya ke mana, dan uang itu dikemanakan. Nyoe beujelas di Aceh. Bèk BO-BO Teungku lagèe sistem PKI, tadugon sabe rakyat tanyoe bèk. Dit na ka hasil bumi geutanyoe Teungku jikuras dari puluhan tahun. Sabe-sabe dikuras hasil Aceh dipuwoe Jakarta. Apa yang rakyat kita rasakan? Peue atra nyang na tateumé? Peue-peue tiep-tiep thon Teungku tanyoe jeuet keu bansa geumadé kaseb. Maka sabe-sabe lôn suarakan kepada rakyat. Tinggal ke depan kita tabeulakèe bak Allah, beutateumé nikmati hasil Aceh dalam pengelolaan bansa droe teuh, hasil bumoe droe teuh, beuiteumé pajoh di rakyat droe. Nyan tujuan geutanyoe. Di mana saja, maka kekompakan pemimpin sampai trok bak gubernur deuh, kita suarakan. Nyoe kan ini buka pelabuhan tambang batu bara nantinya akan hadir di Nagan Raya, dan pabrik minyak kelapa sawit juga akan. Nyoe buleuen 12 launching pabrik ban terbesar di Aceh Barat. Nyoe pabrik mandum-mandum peugöt kali nyoe, Teungku. Tamong lom kafe. Uroe nyoe jih kowar-kowar di media sosial, apa katanya, dia sedang mencari lahan di Aceh untuk pembangunan gereja. Kan kurang ajar teuga nyan. Dan kon sidroe. Nyoe ka teutelusuri Teungku di lapangan. Untuk apa kita himbau lewat medan dakwah? Untuk sedikit antisipasi kepada masyarakat. Bèk neupeuleueh aneuk barangkaho. Jih ibi tugas lé kafe untuk merekrut anak Aceh sebanyak-banyaknya. Nyoe beuingat. Bèk enti peugah aneuk tanyoe jak keureuja, jak keureuja, peue keureuja di Medan, peue keureuja di Jakarta. Mereka itu didanai Teungku. Ijok péng, ijok rumoh, ijok moto. Hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Bèk sampai aneuk geutanyoe, boh até tanyoe Teungku meutuah, iminah daripada Islam. La wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sesekali kalian meninggal atau mati geutanyoe keluar daripada Islam. Inilah yang perlu kita pertahankan. Makanya ulama-ulama itu mengkhawatirkan bagaimana nasib Aceh nantinya, anak-anak keturunan Aceh ketika kami sudah kembali kepada Allah. Abu geutanyoe di Blang Bladé, abu geutanyoe di Kuta Krueng dan ulama-ulama yang lain, semua mereka memikirkan. Meunyoe jeuet, memang pemerintahan seperti di Aceh Utara kemarin kan, geutem sikap tanggap darurat oleh pihak pemerintahan. Alhamdulillah. Ulama-ulama turun Teungku. Millata Abraham ka itamong Aceh Utara. Nyan penyakit nyan, aliran sesat nyan Teungku, dasar di Bireuen. Ka lheueh meupeulét jameun mantong arwah abu di Blang Bladé Teungku. Ka lheueh meupeulét. Trép vakum, baroesa ka iteumé di Aceh Utara. Nyoe ka vakum siat Teungku. Jaga sebaik mungkin bèk iteumé tamong Aceh Timu. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billah ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah nyang sabe neubri rahmat oleh Allah. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Di setiap langkah dalam kehidupan, beutasadari bahwa banmandum nyan ialah merupakan nikmat, rahmat, dan hidayah yang begitu luar biasa, sabe-sabe Allah limpahkan kepada geutanyoe bersama. Di ateueh segala nikmat yang Allah berikan, hana pernah tuwoe geutanyoe untuk sabe tasyukuri, karena hukum daripada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala itu hukumnya wajib. Wajib di ateueh hamba sabe-sabe bersyukur. Karena dari pertama penciptaan manusia, geutanyoe han ék tahitong dubna rayeuk, dubnan le nikmat yang Allah berikan. Apabila manusia larut dalam kehidupan di dunia, mengumpulkan segala bentuk kenikmatan-kenikmatan dunia, sehingga geutanyoe manusia banyak yang melupakan hak dan tanggung jawab geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena udeb nyoe hanya sementara, maka perbanyaklah untuk tafakur, untuk mengintrospeksi diri, sejauh mana telah geutanyoe melaksanakan ibadah. Karena ibadah bukan hanya ibadah salat, ibadah dari berbagai bentuk yang namun di dalamnya tertuang apabila geutanyoe berada dalam kemiskinan, boleh juga ibadah itu lewat jalur kehidupan. Contoh, geutanyoe gasien, péng hana, na bahasa-bahasa yang dapat menghantarkan geutanyoe kepada kekafiran. Maka kalimat yang pernah geutanyoe ucapkan, sebaiknya cepat-cepatlah untuk bertobat dan kembali ke dalam Islam. Kenapa? Karena kefakiran itu cenderung dan kebanyakan ureueng fakir lewat dari perbuatan, lewat dari tutur kata, ini bisa menghantarkan kita menjadi kekafiran. Nauzubillah. Fakir, kesabaran. Fakir, tingkatkan kualitas ibadah. Karena semua itu merupakan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga yang mengatakan, meunyoe umu ka 40, hana lom item kaya, nyan hana payah neulet lé, memang ka geuteukeudi tanyoe gasien. Ureueng syik lôn, gasien ngon kaya itu bukan ukuran tanyoe udeb di alam donya. Nyang jeuet keu ukuran geutanyoe udeb nyoe ialah, perbanyaklah menghitung, hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan. Karena nantinya geutanyoe akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, baik itu dari segi umur, dari segi kesempatan, ini semua akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cobalah kita sedikit mengingat bagaimana Allah memberikan kehidupan kepada orang-orang sebelum kita. Ureueng-ureueng sigohlom geutanyoe, ayah geutanyoe, mak geutanyoe, Nek tanyoe, indatu-indatu geutanyoe, di mana mereka sekarang? Nyang peureulée taingat, hana ureuëng nyang udeb di alam donya geutumpang langét, nyan hana. Bandum akan tiba masa kembali kepada Allah. Karena kita berasal daripada Allah, maka kembali pula kita kepada Allah. Keupeue lé udeb nyoe, Teungku? Eunteuk neukalon dalam surat Al-Muluk ayat 2, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Adalah Allah lah yang menjadikan baik itu kematian dan kehidupan. Untuk apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah ingin mempertimbangkan siapa di antara kita nantinya yang banyak memiliki amal-amal kebajikan. Karena tempat pun disediakan oleh Allah, tempat kembalinya kita itu hanya ada dua tempat. Yang pertama syurga, yang kedua neraka. Banyak memperoleh kebajikan, insya Allah syurga yang menanti kita. Makanya Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tutoe-tutoe geutanyoe meunyoe na iéleumé, insya Allah seulamat. Takalon jinoe padum-padum uroe nyoe sering ujeuen mi. Takalon sering ujeuen malam. Artinya, óh poh 11 beungoh sampai poh 3 seupôt, meunyoe bahasa Aceh, tarék that uroe. Brat that tarék uroe. Nyan teuntang nyan mi meutuah kita pergunakan. Meusti teukeudi seuuem that, seuuem that. Jadi nyoe sering tapeugah, "Seuuem that uroe nyoe, seuuem that uroe nyoe." Sabe-sabe nyan bak babah. Padahal meunyoe tatu'oh sambong bacut teuk ka seulamat. Sambong kalimat nyan. Umpamanya, memang brat that uroe mi kan, tanyoe tateubiet tajak beulanja, tajak jemput aneuk miet, taduek sabe ngon. Brat that seuuem uroe nyoe, nyan neusambong kalimat nyan. Watée takheun brat that seuuem uroe nyoe, "Ya Allah, brat seuuem uroe nyoe di donya, ya Allah. Kamoe meulindong bak Droeneuh, ya Allah, dari panasnya api neraka." Nyan neusambong. Lôn ulang. Teukeudi seuuem that, lheueh takheun bak gob, atawa sidroe teuk, "Seuuem that uroe nyoe, ya Allah. Di donya brat that seuuem, ya Allah. Kamoe meulindong bak Droeneuh dari panasnya api neraka." Hikmahnya apa? Ketika geutanyoe lam udeb nyoe na leupah suara, na meucét-cét tentang perkara tauhid, na bahasa-bahasa yang menghantarkan kita kepada keluar Islam, bahkan hana teubiet dalam Islam, tetapi kita pernah tercatat sebagai ahli neraka. Teuh hana tateupeue nyan. Ada bahasa kita yang memang tertulis bak pintu neraka. Contoh, umi meutuah, kita menzalimi, menyakiti hati suami. Nyan Teungku, tateubiet daripada rumoh, hana talakée idin bak suami. Saboh tapak talingkeue dari pintoe rumoh, hana idin suami. Saboh nan bak pintoe neuraka meutuléh bagi geutanyoe ureueng inong. Yang dibolehkan keluar rumah tanpa izin suami, ketika taneuk jak tuntut ilmu yang menyangkut dengan ilmu fardhu ain, oleh suami tidak punya kuasa untuk geuajarkan istrinya. Namun istri berkewajiban untuk teubiet dari rumoh yang menuntut akan ilmu yang menyangkut dengan fardhu ain. Watée geulakée idin, han geubi idin, nyan jeuet jak tu. Nyang keuntang nyan agak. Adapun ilmu itu mengandung sifatnya fardu kifayah, itu tidak boleh. Demikian izin daripada suami. Maka, ketika pernah terjadi, artinya nama kita sudah tercatat bak pintoe neuraka, na'udzubillah. Makanya, lam uroe-uroe nyoe, ketika tarék uroe, nyan bék tuwoe. Ya Allah, seuuem that di donya uroe nyoe. Kamoe meulindong bak Droeneuh, ya Allah, dari panasnya api neuraka. Nyan lé takheun nyan, Allah neupeurintahkan keupada malaikat Malik Zabaniyah, "Hai Malik, tacikalon siat nan si Pulen bin Pulen na meutuléh bak pintoe neuraka." Neukalon lé Malik Zabaniyah, "Na, ya Allah." "Hapus! Sesungguhnya dia semasa udeb lam donya kon ka teumakot keupada seksa lôn, yaitu neuraka. Maka ketahuilah, hai Malik, dengan rasa takutnya itu, maka hapuskan namanya di pintu neraka." Subhanallah. Nyan keuh mi, oh, teugai mi. Dek nan Allah keu geutanyoe mi. Makanya dalam udeb neuduek neuseumiki, "Ya Allah, ilôn umu ka 50, ya Allah. 50 ka umu, dek na na lôn ibadat. 50 koh 15 masa balek. Berarti 35. Bak 35 nyan teusi seumiki sama-sama mi. Dek na lôn keubah ibadat, ya Allah. Masa 35 thon neubi udeb lôn lam donya ka, dek na nyang ka taibadat, dek na nyang takeubah. Dek na pula sia-sia watée sabe dalam maksiat kepada Allah. Na'udzubillah. Inilah sama-sama kita mengintrospeksi diri. Tidak perlu saling menuding, menuduh, mencaci orang lain, itu tidak perlu. Banyak-banyaklah kita berkaca sejauh mana kita telah melaksanakan ibadah sesuai perintah Allah. Dan sebesar apa kemaksiatan yang pernah kita tinggalkan menurut larangan daripada Allah Subhanahu wa Taala, agar kehidupan kita tidaklah sia-sia. Karena hidup ini hanya sementara, tiba masa, trok ajai deungoe, hana pat geusé. Hana ureuëng nyang jeuet plueng daripada ketentuan ajal daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka banyaklah merenung dan mengingat akan kematian. Dipeugah lé Nabi, ureuëng-ureuëng yang sering mengingat kematian, itu banyak langkahnya kepada arah maksiat, itu tertahan. Karena teuh malam teuingat nyoe singoh beungoh pun na mantong beudôh lôn nyoe. Nyoe meunoe malam mim dua. Maka jih teuka lam kehidupan tanyoe uroe nyoe, sang-sang lé hana lé sok teumike teuntang maté nyoe. Bahkan na saudara teuh yang meninggal ketika tajak itu tidak lagi menjadi, peue kheun, saboh, peue kheun nyan, saboh barang peringatan. Hanjeuet lé ta. Jak bak ureuëng maté nyoe ka biasa mantong. Saboh jih peugah haba, saboh jih peugah haba. Nyang cukup paloe uroe nyoe mi meutuwah di teungoh-teungoh geutanyoe. Jak bak ureuëng maté keupeue tajak peugah peue laén keunan. Nyoe kôb le keujadian di Aceh. Jak bak ureuëng maté duek meurumpok ureuëng meukat keulontong ngon ureuëng pula capli. Ureuëng meukat keulontong meurumpok ngon ureuëng pula capli. Tanyong lé ureuëng pula capli, "Meunyoe ék tabi lé nyoe?" "Hai, dengki uroe nyoe. Sabab ka mulai razia di Medan oleh boh bi. Boh bi ka razia, boh keupila inoe, ideh boh bi. Pungo tu balik pungo." Geulée ureuëng meukat keulontong, geulée ureuëng meukat keulontong. "Capli kiban lawét nyoe?" Iblang. "Na keunteng ôn, le boh, padum yuem ka sikilo." Nyan haba tajak bak ureuëng maté. Allahu Akbar, ya Allah, ka kupeukeujeut meunoe ka bansa lôn, ya Allah. Padahal jelas ya, kafa bil mauti wa'idzan, ya. Itu kematian dijadikan sebagai pelajaran. Tajak bak gob maté tangieng, ya Allah, seandainya lôn bak uroe nyoe le that mantong amai-amai yang belum ada persiapan, ya Allah, meunyoe teukeudi lôn uroe nyoe beumeunak. Hana payah peugah masalah di luwa, Teungku, banyak-banyaklah, apa kheun, mengucap istighfar. Talakée amphon bak Allah, karena nggak ada manusia yang tidak punya dosa. Ci neukalon uroe nyoe jak bak ureuëng maté, Teungku. Bék ilée gob, bék ilée gob, ayah. Umi, bék ilée gob. Neukalon bak rumoh ureuëng maté nyan. Peurumoh kah? Aneuëk kah? Lakoe geumaté, iyah maté. Paleng na Teungku nyang na weueh rôk ie mata, siuroe atau dua uroe, hana patéh neukoh di jaroe lôn, ci kalon dah. Malam keulhée, peurumoh-peurumoh khém. Trok tante-tante blah adék ente, kiban nyoe ka khém lom. Ikôt na ureuëng bi seumangat, memang penting tu. Itu kunjung-mengunjung pada orang sedang mengalami musibah kematian, itu memang dianjurkan oleh Rasulullah. Kenapa? Kita dapat menghibur mereka. Tidaklah hati dan perasaan mereka itu hancur karena kehilangan suaminya, maka trok tanyoe tahibur. Tapi hiburan nyang tabi Teungku nyang masuk akal, nyang tidak peukheun berlawanan dengan syariat. Uroe nyoe jak bak ureueng maté Teungku. Meurumpok tapi-tapi ngon geuklik ya. Lôn awai that peuduek janda lakoe lôn ka geuwoe bak Allah. Ikheun lé ngon nyang saboh letting. Peta ka teumike kôb jai mantong ureueng agam di donya nyoe. Teunang dah, teunang dah. Masalah hana ka tupai ka, kutupai kèe. Meunyoe han ka teumé lé kah, ka jeuet kèe ureueng. Han ka teumé lakoe droe, lakoe gob ka raba. Nyan adalah ileumèe. Ileumèe sangkilat. Bèk meunan ureueng syik lôn. Tanyoe taingat ureueng nyang sedang mengalami kematian itu bagaimana dia di alam barzakh. Nyoe keunyoe nyang lôn ajak kepada geutanyoe bersama. Ho ka Teungku ureueng hayeue-hayeue awai, ho gobnyan. Fir'aun nyang cukup hayeue jameun, pat jih jinoe. Karun meulimpah ruah harta, pat jih jinoe. Soe lom, Haman. Soe lom, Namrud. Kemana mereka pada hari ini tu? Hebat sekali. Pamor ataupun titel pangkat kita itu hebat, tetapi sebatas mana? Ingat, tidak lebih daripada sebatas umur dan kesempatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ketika kita mengingat, "Ya Allah, umu hana lôn tudum padum neubi keu lôn, ya Allah," maka ingatlah, malam ni malam watèe taneuk éh, cok Quran liat, cok. Beutateupeue lé geutanyoe dan kita sadari, ya, Al-Quran tiep malam jimoe meutuah. Hana lé karakter Aceh lagèe jameun, pakon meunoe ka, ya Allah. Semakin diberikan kecanggihan teknologi, apakah dari segi komunikasi, kan, internet dan lain sebagainya, ka meutamah lalée geutanyoe. Al-Quran iduek keudroe rumoh, meutuah, sabe jimoe jimeungadu bak Allah. Ya Allah, neukalon hamba Droeneuh, kalam Droeneuh hana soe baca lé. Seudeh. Eunteuk tawoe talab tasampôh beugleh. Sikureueng-kureueng mi, sikureueng-kureueng untuk dapat memanggil kembali hati kita supaya ada keterkaitan, tertaut kepada Al-Quran, maka kita coba lagi. Tueng ie seumayang, tawoe nyoe sigohlom taéh, tatueng ie seumayang mi, bèk langsung alif lam mim. Ya kan? Mulai ilèe. Tapi beu Al-Quran. Buka ilèe Quran. Meusti tanyoe bèk trép-trép, karena kan canggung, namanya sudah lama tidak terlihat kan. Ha, ka trép hana tamat. Jadi merasa canggung. Ban tabuka Quran, neupeunyum, "Ya Allah, trép that, ya Allah, ka hana lôn sentuh kalam Droeneuh." Talop ju bak Qul A'udzu Birabbil Falaq atau Al-Ikhlas. Neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neuikat kembali hati kamoe dengan ayat suci Al-Quran." Takheun, tapreh Ramadan, nyang na, na cit. Nyang hana, walau lam Ramadan, kiban cara jiôh that tanyoe ngon Al-Quran itu pedoman. Huwa kalamullah, hudan linnas, hudan lil mu'minin, wa hudan lil muttaqin. Itulah Al-Quran. Pi uroe nyoe ka canggih, ka canggih na. Beuet bak kubu hana lé pakai Quran. Mé HP. Jak bak ureueng meuninggai. Duek i sampéng ureueng meuninggai. Udép HP. Quran, Quran bak HP mantong ka canggih. Cuman han jeuet Teungku, jeuet. Tapi bukan di sinan pegangan kita. Pegangan kita tetap pada Al-Quran. Oh, watée bak lam moto umpamanya atau dalam kendaraan, takalon, itu tidak salah. Kan kita tempatkan sesuatu itu pada tempatnya. Nyoe beuet bak kubu uroe nyoe hana lé makée Quran, HP glong. Lé seupôt peraturan, ha, beuet droe. Teungoh-teungoh malam, beuet na mupeuen teuk. Nyang sidroe teungoh kheun, nyang sidroe teuk ngon teungoh lop TikTok nyang bak kubu. Bak gob maté TikTok. Nyang keudum ka canggih. Nyoe taubah, taubah. Sedikit demi sedikit kita ubah kepada dasar kembalinya Islam itu bagaimana di Aceh, bagaimana yang sebenar karakter Islam Aceh itu bagaimana. Kita kembalikanlah perlahan, umi meutuwah, ayah berbahagia, karena sudah jauh, jauh that geutanyoe ka taplueng nyoe daripada peradaban Islam yang sebenarnya. Nyoe kon lagée nyoe. Canggih adak dum, canggih jeuet. Tapi karakter Aceh itu bagaimana? Itulah kita kembalikan dan kita pertahankan. Mudah-mudahan ureueng siang dua yang berbahagia, dengan banyaknya kita mengingat kematian, sadarlah kita bahwa jauh langkah kita telah melangkah pada yang bukan ada manfaat ke negeri akhirat. Langkah jeuet barangkaban jiôh, tapi coba perhatikan, adakah langkah geutanyoe nyoe mendatangkan manfaat untuk negeri akhirat? Oh, kalau tidak, hentikan. Mita jalan lain. Semoga kita selalu dalam lindung dan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia yang sabe-sabe mendapatkan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allah memberikan titel kepercayaan, gaséh sayang Allah, dan kemuliaan baik dunia maupun akhirat kepada seorang anak manusia, aneuk yatim. Aneuk yatim nyang geutanyoe tarayakan nyoe teungoh tamong buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Teungoh geutanyoe rayakan. Inilah kita mengenang aneuk yatim yang mendapat kemuliaan. Ureueng syiek lôn. Takalon mi, mantong lam kandungan sudah menjadi yatim beliau. Ayah neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Lahé keunoe alam donya. Hana treb teungoh seunang-seunang mendapat kasih sayang dari seorang ibu. Pun ibunya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mantong ubeut. Berpindah hak asuh kepada sang kakek. Teungoh mangat-mangat geumaséh ngon kakek, sayang that. Tiba-tiba kakeknya pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berpindah lom hak asuh kepada seorang paman, yaitu Abu Talib. Teungoh seunang-seunang siat ngon Abu Talib. Abu Talib dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teungoh seunang siat dengan istri tercintanya. Istri tercintanya pun dipanggil oleh Allah. Ini artinya apa? Segala bentuk kasih sayang manusia yang meliputi kepada yang mulia kekasih Allah ini dibatasi oleh Allah. Hanjeuet brat that. Nabi hana sayang kepada Allah, hana sayang kepada Nabi. Tidak. Justru karena Allah sayanglah, makanya tanyoe hana tateupeue bahwa nanti kita mau jadi apa. Allah Subhanahu wa Taala nyan dalam ileumèe Allah ka meuteuntèe nyoe keu geunaséh lôn. Nyoe eunteuk nyang menjadi penutup bagi sekalian nabi. Maka hanjeuet cengeng, hanjeuet treb that merasakan kasih sayang manusia, itu tidak boleh menurut Allah. Maka umi, Allah sendiri yang akan mendidik kekasihnya menjadi kepribadian yang kekal, yang tahan daripada segala macam fitnah, segala macam ujian nantinya beliau tegar. Makanya nanti kepribadian beliau itu dilatih dan dididik langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kon hana sayang Allah. Neukalon mi kiban keumuliaan. Dari sigohlom lahé mi ka deuh keumuliaan. Sigohlom lahé sampai lam kandungan, sampai watèe lahé bak uroe 12, bak 12 uroe buleuen Rabiul Awal. Geumpar goncang bumoe mi. Ka'bah gempa. Bina patong berhala reubah keudroe. Ini menandakan kedatangan daripada kebenarannya Allah. Lahé kebenaran daripada Allah, wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ketika kebenaran itu telah tampil, hadir nunggu, insya Allah segala bentuk kemungkaran akan hancur binasa. Inilah kelahiran beliau, Habibina wa Syafi'ina wa Dzukrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan pernah kita lupakan, tanyoe selaku hamba Allah, selaku umat daripada Rasulullah, apalagi kita gemar berselawat, tasambut kedatangan uroe lahé Nabi, kita mengorbankan baik itu harta, baik itu uang, baik pikiran, tenaga, Semua kita korbankan. Karena apa? Karena rasa cinta yang begitu tulus dalam hati umatnya. Kita semua paham bahwa nanti di yaumil qiyamah hana meusidroe aneuk manusia, Teungku, yang tidak membutuhkan uluran tangan atau bantuan syafaat daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kemuliaan beliau? Hantom geubalah. Ureuëng yang menyakiti beliau tidak pernah dibalas. Inilah makna, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Rasulullah itu diutus untuk menyempurnakan kembali akhlak manusia-manusia yang sudah dipengaruhi oleh lembah-lembah kejahilan, jahil, hukum yang na bak masa jahiliyah itu tidak condong kepada orang miskin. Teukalon sang masa-masa jinoe, Teungku, karap ibalek jahiliyah keunoe bak geutanyoe. Hai tem, Teungku. Siapa yang menjadi penguasa, itulah mereka-mereka yang mempunyai uang, yang kuat, yang punya tenaga, itu mereka yang mempunyai kekuasaan. Mereka boleh berbuat apa saja, dumpeue jih. Inong gob jeuet icok awaknyan. Aneuk gob soe nyang galak jeuet cok ju barangkali, Teungku. Bahkan ureuëng inong dijadikan alat pemuas nafsu oleh mereka. Hana teumakot gob. Kenapa? Karena kekuasaan ada di tangan mereka. Nyoe keunyoe nyoe kelompok-kelompok jahiliyah nyoe, Teungku, satu persatu dibersihkan kembali oleh Nabi yang mulia. Diangkat mereka dari lembah-lembah jahil. Lalu Rasulullah mentauhidkan kembali mereka bertauhid di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Mentauhidkan Allah, mengesakan Allah semata. Maka diberikan pengajaran-pengajaran oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi, maka geutanyoe manusia asai ingat kepada Nabi tameuseulaweuet tabi. Asai teuingat keu Nabi tameuseulaweuet tabi. Seulaweuet le that model. Seuneugét-neugét seulaweuet, seulaweuet Ibrahimiyah. Atau seulaweuet nyang geutanyoe baca bak tahiyat lam seumayang. Nyang seuneugét-neugét seulaweuet nyan tuah. Óh lheueh nyan laén bak nyan, Teungku, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, atau wa barik wa sallim. Nyan tabaca nyan tuah. Maka malam nyoe sigohlom jiôh that geutanyoe beurangkat, geutanyoe bincang tentang berbagai hal. Marilah di awal pertemuan, perkataan mulia geutanyoe mi, sama-samalah geutanyoe lantunkan, geutanyoe bacakan, senandungkan akan salawat kepada Nabi kita yang mulia. Tameuseulaweuet tiga teupeu jeuet. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردان. قد ساد في المهد على غلمان، أعده بالبيت ذي الأركان. Sidroe lôn kheun ngon tanyoe. Ha? Kadang baju akai kon. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Neupeugah lé Nabi mi, soe nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn lam donya, Nyan nyang paleng toe ngon lôn di akhirat. Makanya jangan buang-buang kesempatan di mana saja. Peue teungoh taneuk éh nyang leubeh aula taneuk éh malam. Ha? Taneuk éh malam tabaca seulaweuet keu Nabi. Padum goe Teungku? Meunyoe ék mi, meunyoe ék 10 goe. Meunyoe ék. Ma meunyoe han ék, dudoe nyang ék. Yang pokok selawat itu dibaca. Karena seulaweuet nyan meutuah, faedah yang pertama itu diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geupeumeu'ah, geupeuamphon desya yang pernah takeureuja, itu dimaafkan dengan berselawat kepada Nabi. Nyan kemuliaan. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, 10 goe Allah balah keupada geutanyoe. Itu hikmah. Makanya memperingati uroe lahé Nabi, ingat untuk tameuseulaweuet. Nyoe nyang gura di Aceh peue dan maulid geutem. Sie manok meutem, bloe sie leumo, mulông, surée, boh iték masén, udeueng, dumpeue tatem. Nyang aneh seumayang hana. Kiban tapeugah maulid hana seumayang. Mai peugah lé gob man Teungku, rugoe tapeugah maulid hana seumayang, hana rugoe. Hana rugoe. Tapi sembahyang itu kita tingkatkan supaya terikat. Kegiatan kita mencintai Nabi terikatlah dengan tonggak ibadah. Itulah ibadah salat. Sembahyang. Walaupun neukalon uroe nyoe mi kan, baik kalian boleh dicek, jeuet dicek. Meunyoe bi cit hana patéh kan. Singoh seumayang Maghrib jeuet, seumayang Isya jeuet. Neutes. Neucok kamera saboh. Neucok honda neujak raun rata masjid, rata meunasah. Cit neukamera sigoe nyoe lôn peugah bukon. Meunyoe na ureueng lam meunasah, lam masjid, tujoh droe dulu. Tujoh. Bunoe lôn seumayang Maghrib inan likot bunoe. Na masjid saboh, meunyoe dari sinoe blah uneuen. Di likot jih. Han teupeue gampông. Lôn piôh inan nyoe. Lôn kalon, ya Allah. Tujoh droe, tujoh droe, roh jamé-jamé na. Mampan teupeue teungku jamé, na lôn eu moto inan. Ha, mungkin ureueng gampông jak seumayang ngon moto, ha, mungkin. Jamé paléng, karena binéh jalan kan, tamong jamé. Berarti tujoh droe jamaah, kana jamé dua droe. Limong droe. Meuseujid ubé raya, ubé raya meuseujid tu. Pakon watèe seumayang ka gadôh ureueng. Nyoe nyang peureulèe tatingkatkan. Maulid tatem goe peugöt. Dumpeue tatem dayong. Ke acara keagamaan semuanya kita mau. Kenapa salat ini terdapat kemunduran? Dalam udép tanyoe mi, meunyoe ibadah ka isurot, nyan neuwanti-wanti ju. Meunyoe sembayang ka mulai disurot, nyan neuwanti. Cepat atau lambat, anggota kita bisa diarahkan kepada jalan maksiat. Nauzubillah. Karena ini mi, "Wala talbisul haqqa bil batil." Tidaklah, jangan engkau campur adukan. Maknanya bagaimana? Meunyoe teuga taibadat, maksiat akan tinggai. Meunyoe teuga tamaksiat, ibadat akan tinggai. Meunyoe ka leumoh dalam ibadat, akan teuga dalam kemaksiatan. Nyang meunan jih perbandingan. Enteuk teunuwoe mi, neupeugah perbandingan tiga, neupeugah. Neucok aqua glah, neucok aqua glah atau glah kuneng nyan, glah bak pesta nyan glah. Nyang warna putéh neucok. Enteuk neupeugah keudroe nyoe. Kalian neupertimbangkan. Neucok glah nyan, neuboh ie putéh lé phon, neuboh ie putéh. Óh lheueh nyan neucok teuk ie kupi saboh glok, neuplè mi. Nyang putéh jeuet keu itam. Seubaliknya, tacok ie kupi saboh glah nyan beupeunoh. Ie kupi. Cok teuk ie putéh, plè keunan nunggu. Akan berubah. Itam nyoe akan dibersihkan dan jeuet keu ie putéh. Demikianlah hati dan kehidupan kita. Ketika condongnya kita kepada jalan maksiat, maka jangan heran kita dengan sendirinya akan bermalas-malasan untuk ibadah. Untuk seumayang ka mulai deungon. Apalagi na pengajian-pengajian di mana saja ka mulai bron. Pakon? Karena leubeh toe keu maksiat. Ya Allah, pakon ibadat lôn tamah jiôh, ya Allah. Neujaweueb keudroe niju. Jaweueb keudroe. Karena maksiet leubeh tapeutoe, maka ibadat seumaken jiôh. Dekatkan diri kita dengan ibadah, dengan sendirinya kemaksiatan pun akan menjauh. Nyoe keumeunyoe putaran dalam donya. Brat galak takheun ibadat, gadôh keumaksiatan. Toe ngon maksiet, ibadat pun han item. Tuboh nyoe han item, meutamon dua hal. Ada kalanya, maaf, maaf ya. Ada kalanya bak sidroe teungku sekalipun. Donya pih geurabai gobnyan. Akhirat dikabut teungku. Ketika gobnyan brat that geulet donya, itanyong lé gob. Droeneuh teungku, donya na, akhirat na, kiban cara? Donya pih gét that neumeulintuah inan. Ketika geujaweueb lé teungku, maaf ya, oknum lah siapalah kan, meusti kon mandum kan. Donya pih geulet abéh. Geupeurunoe agama, geupeurunoe cit keu geutanyoe mi, tapi donya geumintu teungku, geumuabéh geulet donya. Geukheun lé gobnyan peue? Ilôn lôn ba seujalan. Lôn ba seujalan. Akhirat dub nan, donya pih dub nan, santeut. Dalam kitab Ihya neupeugah itu pendusta, bohong. Karena akhirat ngon donya geuibarat inan lam kitab. Ibarat ureuëng meukawen dua boh peurumoh. Kiban taneuk ba tiga bak khauri teungku, meunyoe keu muprang inan, prang Irak-Iran. Teutap prang. Han item santeut meunoe teungku. Umpamanya na pesta ideh, tamé peurumoh pertama, tamé peurumoh kedua, saboh moto, lam moto kai meuklok. Han item. Makanya jitoe nyang teuga, teuga keu donya, jiôh ngon akhirat. Teuga ngon akhirat, donya nyoe teungku meutuah, ilét geutanyoe, sedangkan kita tidak membutuhkan dunia. Maka sesuatu yang kita sandarkan dengan hawa nafsu, itulah keinginan. Maka banyak manusia yang menghadapi kepada celaka, nauzubillah. Ketika kita meninggalkan kemewahan dan kemegahan, kemewahan dan kemegahan itulah yang mencari kita di mana pun posisi kita. Beulam teungeut. Ini kalon ulama-ulama di Aceh tu. Teuka kalon hawa tu. Hana jak mita jak lét keunoe keunoe hana seubeut. Jak lé untuk ureuëng, "Abu, doa kamoe, Abu, jok seudeukah bacut." Ka hana geulakée, ka hana ituléh bak pintoe inan. Setiap tamu, di saat kembali, jangan lupa bersedekah. Hana, hana, hana. Kan hana siang meutamon inan, lôn kalon perihal lôn jak-jak bak ulama lôn kalon. Kok jai-jai ureuëng meuseudeukah. Kena aneuk miet neucok neujok keu aneuk miet nyoe. Karena hana geumintu inan. Inilah pelajaran buat kita bersama. Mencintai Rasulullah di mana pun posisi kita. Ingatlah, dengan banyak berselawat, hati ini akan lemah. Demikian tasantuni anak yatim. Sedikit kita memberikan saran, ya. Malam nyoe hana jadeh santuni yatim, malam singoh. Malam singoh, soe barangkasoe nyang menyantuni, siapa pun, ya, geuyue gusuk ulée aneuk yatim. Nyoe le that lôn kalon nyang salah cara peubuet. Gusuk ulée aneuk yatim kon dari keue u likot. Peue cit tapuliek kitab sabe-sabe, lam kitab hana meutuléh kiban tagusuk ulée aneuk yatim meunan. Kon kiban cit teungku, dari likot u keue. Ka hana tangieng, ya? Paléng-paléng ngon wék-wék di luwa gata. Asai ka lheueh ka jeuet. Kon na aturan jih. Karena menyantuni anak yatim itu hikmahnya, yang pertama hati menjadi lemah. Leumoh até, até meunyoe ka leumoh teungku le ié lam jiwa, ié. Ié nyan akan jiteubiet dikala geutanyoe menangis, menyesal, takut kepada Allah, dia akan mengeluarkan, keluar dari air mata, dari mata. Jeuet keu ie mata. Maka dia taklik teungku. Na ikheun lé gob meunoe. Ilôn teungku ban na meudoa malam. Ka hék kuklik-klik hai teubiet-teubiet mata, kiban cara. Hai berarti mata ka tho lah. Jadi untuk kita mengisi ulang air mata, banyaklah menyantuni anak yatim. Lhèe goe mi, ayah, lhèe goe tagusuk ulèe aneuk yatim dari likot ukeue jih. Tiga, dua, lhèe. Mat 12 jaroe geutanyoe nyang meunan mah, com. Hirup ngon idong. Beutron gaséh sayang keunan lam jiwa aneuk yatim nyan. Nyang meunan jih. Maka jih watèe taneuk santunan yatim, ta ureueng nyang beutôi-beutôi hi ureueng tu. Gata ya de nyang model. Gata tipak gata nyan lam krueng. Ka hana muphom kupeugah ék nan. Meunyoe dari keu u likot, Teungku, ada lam kitab Johar deuh jeuet neukalon, Teungku. Meunyoe dari keu u likot, nyan geuyue geusuk ulèe aneuk miet fakir atau aneuk miet miskin. Maka tageusuk dari keu u likot. Nyang meunan jih hikmah droe. Oh, nyan memang geuyue sayang, geuyue sayang, Teungku. Kon seukeudar tageusok-geusok keunan kon. Baik, dia biasa na takeureuleng, lagak that ma nyang han peuleueh-peuleueh lé manyak nyan. Ngieng lom teuh mai tageusok tapi sampai botak aneuk miet geutu. Pak jeuet keu buet nyan. Baik, mai go sineuk reunoe, sineuk keunarat. Anjing meunan, nyoe ka tapeubuet-peubuet beutôi meutuah. Adapun masalah geutanyoe geupiléh, nyan watèe bunoe neuék droe neuh ayah, bapak geusi ya, PJ kan? Watèe neukheun lé gobnyan, ilôn kukalon respon bak ureueng inong. Ikheun lé ayah bunoe, nyoe droeneuh teuh talakèe kakak hana jok. Nyan keuh nyan guna nyoe. Nanti tatanyong, pajan droeneuh meuninggai suami, ilôn 2009. 2009 atau 2012, geupeubagah bacut. Na ureueng nyang cukup aneh peue droeneuh. Geujak bak geuchik, "Uga aneuk lôn hana neubi bak geuchik." Mai droeneuh ka meunteng lakoe neuh. Singoh sang meuninggai. Kiban lah peurumoh. Teuh meukiban jarai droeneuh peugah singoh meuninggai lakoe. Hai, boleh ke lakoe nyan bak geuchik. Keuchik malam, kumeudoa, "Ya Allah, pajan cok lakoe kèe, pajan cok." Maka jih tengok lakoe-lakoe nyang ka jalan juandi lah. Sigoe-goe neulum ureueng inong teuh geuseumayang, doa peue baca. Hana até teuh ureueng inong lawét nyan, beutôi bèk lôn. Ladôm ureueng inong teuh geuseumayang ka geuklik. Ya, cit kan ureueng inong tanyoe teungoh seumayang iklik, nyan pat neupreh doa, neupreh doa. Neulum. Kadang-kadang ka doa-doa peue, "Ya Allah, hana lakoe-lakoe laén geuntong lakoe nyan, ya Allah. Adak tuka tamah pih jeuet cit, ya Allah. Meunyoe han teumé lakoe ngon Honda Nmax pih jeuet neutuka udeb." Ka hana can lé nyoe, ya. Nyang meuta-udeb hana can lé meunyoe nyan doa ureueng inong. Ureueng siang doa yang berbahagia, meunyoe memang peraturan ka meunan, kita ikuti peraturan. Karena na gampông-gampông geucok umu balek, na nyang tingkat itamong glah 1 SMP, glah 2 SMP, hana meuteumé lé. Itu kebijakan. Dan kita taikut, itu kan kebersamaan. Ya, bèk dia kata peugah condong nyang geudong keunoe, itu tidak. Ulôn ka lheueh geubi haba tu. Ka lheueh geubi haba nyoe yang berarti, mulai dari tahun kelahiran 2000 sekian keunoe hana meuteumé lé, ka keuh hana. Nyang meunan, meunan laju. Jadi hana terjadi keretakan geutanyoe antara geutanyoe dengan perangkat-perangkat desa. Yang bacut saran. Demikian lam Ramadan. Penting that, Teungku, santuni aneuk yatim penting that. Karena itu merupakan kegiatan sunnah ketika kita membuat semacam peukheun peringatan uroe lahé Nabi. Jadi yang disunahkan hinan ialah yang pertama ilée, menyantuni anak yatim. Alhamdulillah, ka na nyoe. Walaupun kon malam nyoe. Yang kedua dalam perayaan Maulid Nabi, memberi makan yatim dan fakir miskin. Nyang bèk tuwoe-tuwoe. Peugöt maulid barang gata jeuet peugöt, Teungku. Apakah di meunasah, di masjid, di dayah, balai pengajian, di mana saja buat. Tapi jangan menyalahi dari aturan dan ketentuan yang na lam syariat. Itanyoe peugöt maulid, Teungku, watèe tabentuk panitia, panitia. Hai, na cit tempat-tempat, peugah meunoe, Teungku, kan. Peue jeuet keu panitia, ai gobnyan meuseumbayang tan. Seubeuna jih Teungku hana meukayét keunan, hana meukayét, ya. Masalah gobnyan hana geuseumayang jeuet keu panitia. Kadang-kadang ngon jeuet keu panitia, teungoh ka geuseumayang. Nyang meunan, ureueng jahé Teungku taba lé geutanyoe. Taba bak teumpat-teumpat agama Teungku, tapeuturi, tapeuseuring, beukayém geumaén-maén supaya terbiasa. Lagèe tapeugah bunoe, ketika dia kita dekatkan dengan hal-hal ibadah, sementara yang kemaksiatan Teungku akan dijauhi, bacut, bacut, bacut. Dan yang penting dah, Teungku, yang penting dah. Neupeugöt khanduri maulid, neubi makanan, neubi phôn Teungku keu soe, keu aneuk yatim meutuwah nyan. Makanan ka abéh neujak intat u meunasah. Bèk lé neupeusilahkan jamé. Peue cit aneuk yatim ilée. Takontrol tu. Duek aneuk yatim mandum. Tasaksikan. Kita berselawat. Bi bu manyang meutuah nyan. Tageusuk lé bak ulée pajoh meutuah. Pajoh, pajoh. Beuleu, beuleu, beuleu. Pajoh nyan. Ubé troh. Ladôm aneuk yatim mi. Watée pajoh sini perhatikan dia. Iman lé, ngieng lé tu ureueng. Tatanyong, tanyong, pakon nyan hana kapajoh? Lôn teuingat keu mak. Aweueh nyan, man. Nyak pajoh ju nyak, pajoh ju. Keu mak ka lheueh kamoe keubah. Enteuk lé neupajoh droeneuh, puwoe keu mak ipai. Keu adik puwoe, jai that ipai. Teunang mantong khauri memang gawat droe. Bumeunan. Nyoe bak geutanyoe pane droeneuh. Asai ka pesta nyan peugöt khanduri maulid nyan, ka uroe raya nyoe nyan. Droeneuh nam turi ngon peujabat meudua droe. Undang peujabat. Na awak-awak rayeuk-rayeuk, awaknyan tabi ibu phon nunggu lagée tabah khauri. Keupeue bak awaknyan tadi, ladôm tanyoe hana moh cangklak nunggu. Meuteuh lôn lah. Lôn meuturi ngon awaknyan jameun tim ses. Nyan di mulod inoe. Peue mulod tanyoe nyoe? Mulod masyarakat. Mam peujabat nunggu hanjeuet tabi. Jeuet. Enteuk tiga ngon rhah pingan bi. Bék mumang nam papa peuduek. Watée itamong na istilah VIP, nyang inan itu mikir nyan, bangai trok ujong nyan. Hana VIP dalam maulid teungku, peugöt Perancis inan, mau pejabat ka, mau sekda ka, siapa saja, pajoh sama inan. Ka pajoh, ka pajoh, han kaya lihat saya ni. Nyoe teuka trok awak raya, teungku, teumpat spesialis. Boh iték masin na, boh-boh ceurapée na inan. Hanjeuet nyan, dahsyat nyoe nyan. Yang dispesialkan itu bukan kepada lingkup pejabat, tapi kepada aneuk yatim dan fakir miskin. Nyang keunan geuyue. Pi bék salah-salah kaprah. Bék na peugah-peugah teumpat, oh, nyoe khusus kepada po A, ini kepada po B. Sama ratakan. Karena yang membuat perbedaan dalam pandangan Allah ialah iman dan takwa mereka. Iman ngon takwa tu. Ini kita sedang menjalani sunnahnya Rasulullah. Beutôi takeureuja. Alèh nyang jeuet keu panitia, nyang jeuet keu panitia maulid kan, nyan neupeurati dulu, neupeurati dulu. Tanyoe jeuet keu panitia maulid teungku, awai teubungkôh idéh. Puwoe rumoh panitia ladôm. Nyoe, maka jih neupeurati ju pat poh padum abéh dike maulid, 11.30. Poh 11 ka meulai trok undangan jak pajoh khauri, nyan neupeurati na. Peulom lam meulasah na tasie leumo saboh. Trok bak beulangong neupeuriksa. Hana rhah batée trok bak pancuri maulid na ureueng nyoe na neupeuriksa. Model sukut inan pajoh lam beulidi BO, telepon aneuk keunoe kajak keunoe, keunoe, dada bini bak pisang nyoe keunoe, kapuwoe keuma geuladôm. Pancuri nyan. Nyan hana seunang geutanyoe meurok. Maka jih watée trok ureueng nyoe, kabeh nyoe lakée meu'ah nyoe, kabeh khauri. Na khauri mulod abéh. Hana nyoe nyang keu meulasah-meulasah nyan, teumpat-teumpat nyang awai abéh khauri, nyan harap até kèe, nyan peulara pancuri nyan. Teutap, teutap. Kiban cara poh 10 abéh khauri lé, thok ngut. Aneh. Nyan tanda panitia model nyan nyoe memang keturunan pancuri, hana pakai lé. Ukeue bèk lé diboh. Bak gob leubeh khauri, pakon bak tanyoe khauri mulod sabé-sabé abéh poh 9. Poh 10 ka abéh khauri. Ho ijak tu. Nah, nyang model tu, lé tabeuntuk keu panitia, tayue mita leumo bak panitia. Bak panitia tayue mita leumo. Ijak ju bak ureueng meukat leumo awak nyan. Peujoh leumo, Pak. Nyang model nyoe 12 juta 500. Man na kureueng 12. Tanyong sabé-sabé keulompok pancuri. Man jeuet ubé na leumo. Padum peugah? 12 itengok. Mah na lakée kureueng. Peugah 12 ka ibi. 12. Padum tapeugah bak bon, tapeugah 13. 15 tapeugah. Hai na, hai. Meunyoe hana, hana teuh peugah model nyoe teungku. Kiban cara taneuk peugah meunyoe hana? Peugah jih 15 juta. Padum itu biasa, itu biasa untuk 90 kilo. 15 juta yue leumo, oh, ka jeuet meunan. Peugot. Puwoe duek. Panyang bak tacék-cék keu lewat nyoe, pan minta leumo lewat nyan. Idéh, keu padé leumo nyoe. Keunan tabi lôn peugah leumo kan? Trok bak leumo kurban ni tijeuet pajoh, meunyoe pancuri mah hana ikot teumpat jih. Peue meuceurapée droeneuh bui pajoh. Nyang meunyoe pancuri. Hati-hati that, Teungku, hati-hati that. Meunyoe memang taneuk peugah ikhlas karena Rasulullah, mencintai Rasulullah, kita ingat kepada beliau, kita ingin mengorbankan. Bék atra panitia, bék atra masyarakat tamuat. Peuteubiet péng lam ké. Padum leumo, Pak? 12 juta itengok. Na kureueng, nyan hana pat kureueng lé, memang 12 itengok. Padum anggaran nyoe lam gampông? 11 singoh nyoe. Padum anté? Sijuta deuh anté. Empat na bak droe ka teuma keudeh. Nyang penting beujadeh leumo, sayang masyarakat. Nyoe lôn keuneuk seudeukah keu Maulid Nabi. Kuteuk nyang bak droe nam teumé ureueng meunan. Tapreh tayue sangkakala deuh na ureueng nyan. Dari tanyoe peuteubiet untuk memakmurkan dan peugöt beumeuriah kali nyoe, Teungku. Meunyoe neukalon bak gob, Teungku, bak gob. Bak gob. Pat Teungku bak gob? Hai bak gob. Nyang pasti kon bak geutanyoe. Tapi di Aceh. Meunyoe Pidie, Teungku kan, meunyoe Pidie. Nyan jihias jalan mantong 40 juta. Meunyoe di Aceh Barat nyang daerah Meugoe, Tutuet dan Leuhan dan lain, sampai trok u Aceh Barat Meulaboh, nyan leubeh lom, Teungku. Makanan, makanan. Awaknyan meulapéh-lapéh, hidang meulapéh. Ngon becak iba, Teungku. Nyan hana peue taneuk peugah, Teungku nyoe jai that khanduri. Hana meuteumé deungoe, Teungku. Ukuran saboh rumoh, saboh rumoh, ya intat u meunasah. Kan na teumpat meuteumé peuduek lam meunasah nyoe, nyoe ata saboh rumoh. Khauri saboh rumoh, Teungku. Lôn nyang hai lôn teumikir cit balu ideh nyoe, maka di situ peugah. Setiap-tiap rumoh, Teungku, wajéb, wajéb. Manok 20 boh, iték 25 boh, eungkôt 15 kilo, udeueng 20 kilo. Oh, hana patéh, neujak daerah Aceh Barat. Meunyoe makanan ulak ideh. Bak meunasah nyoe, Teungku, jigantung, ié peue nyoe ikheun nyan. Susu beruang. Susu beruang nyan jajanan nyan mi gantung mandum. Meuriah la ilaha illallah. Watée diundang gob, diundang gob. Nyoe jeuet keu pelajaran. Sesuatu yang baik di kabupaten orang, ketika kita lihat ini bisa, jadikanlah bak geutanyoe, Teungku, beusama mandum taseurentak lagée nyan. Nyan undangan, Teungku, undangan. Makanya hana sewa dikir maulid bak gob. Jak sewa nyoe awak dayah pulen dek dikir kon. Tiep-tiep gampông wajéb meurunoe dikir maulid. Nyan bak gob. Maka meunyoe taundang padum boh gampông nyan, gampông ka jak minta amphon keunoe, kon, peue cit nyang meudikir. Ya ka aneh kan? Ijak gampông gob, tujoh boh gampông taundang keunoe, Teungku kan? Ban tujoh boh gampông icok teumpat. Inoe saboh gampông, saboh gampông, saboh gampông, meutumpôk-tumpôk ju meunan. Ka, idikir, Teungku. Meuputa-puta ulée. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Salli wa sallim. Oh, leungoe, leungoe gampông gob, leungoe. Gampông tanyoe na sidikit nyang keu dak, awak dayah meuteumpeut droe ka jeuet. Bèk lé tarugoe. Keu nyang ai kuteumikir, tajak eu awak dikir, peuet droe, eumpeuen le gadôh, ho ya. Nyang tasot lom. Nyang ubah, ata nyang memang hai tem ngon agama nyoe hana cenderung, watée kalon gob malée teuh. Apalagi kan sekarang semuanya serba media. Nyoe teutrok keunan meurupah makanan, i media nunggu ikit, i eu lé gob, nyan maulid. Jeuet keu teumah, hana göt. Maka sesuatu yang hai tem itu tidak baik, maka kita tinggalkan. Buatlah sedikit perubahan supaya sedikit lebih maju. Walaupun jikalon bak media sosial, mantap that maulid. Kadang ngieng-ngieng lewat-lewat nyan, bak media nyan. Dikir anggô tu, meuputa-puta ulée, meuputa-puta. Nyan laén-laén gampông. Dan kita buat persiapan untuk maulid sideh gampông tanyoe undang, trok keudeh tak mau, tak dikir tu. Maka konsep pertama ureueng geujak bak undangan maulid, kon eumpeuen, peue cit, jak dikir keunan. Lheueh dikir Teungku, barô beudôh sama-sama meuseulaweuet ilée keu Nabi, barô duek, barô pajoh makanan. Nyang neukalon bak pajoh makanan. Malam kon dipeugah pengumuman bak meunasah tanyoe, meunasah tanyoe pengumuman na undangan. Pengumuman kepada masyarakat kamoe, singoh bèk tuwoe tanyoe na undangan maulid bak gampông nyang blah nan lah, hana kuteupeu nan. Nyan pengumuman trok bak rumoh tanyoe deuh tadeungoe mandum. Bak saboh rumoh Teungku ikheun lé lakoe geuh nyan peue bak peurumoh. Singoh hana payah péng beulanja. Tanyong lé peurumoh pakon, na maulid. Meupurusan ma maulid gob ilôn. Tanyoe tabeulanja tagun keu aneuk teuh. Hana payah, ngat hemat biôh. Tengok kupu ata idéh dah. Mulai teuk poh 11 jak tanyoe ramé-ramé kumpul. Ureueng laén kantong iba, gobnyan pang. Ék jeuet keu ureueng. Kok jai peugah. Watèe ka imulai tu, ka imulai ka jeuet, "Pak, silakan, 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 silakan." Watèe geubuka hidang, hana meuteumé pajoh ka geuraba lampang meunurot beutôi. Nyang teungoh bèk neuba lé ureueng-ureueng meunan nyoe. Meunyoe geujak cit peugah ju hai apa, neupeugah khauri rumoh droeneuh. Bèk atra gob mandum neuakui. Peugah perubahan ureueng sie lôn, tiep-tiep thôn ka keujadian nyoe. Tapi kalau nyoe malèe teuh. Ureueng sie nyang berbahagia, maka sabe-sabe tameulakèe bak Allah dengan berkat geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, curahkanlah segala bentuk nikmat dan rahmat-Mu serta kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga Engkau curahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar, ulama-ulama akhir zaman atau ulama zaman nyang mantong na bak akhir zaman lagèe nyoe rupa, mantong Allah sisakan ulama padahai nyoe. Neukalon mi satu persatu ulama ka mulai dipanggil oleh Allah. Dum na le ka ulama ka mulai geucok pulang. Tinggai teuh ulama-ulama tuha na padum droe teuh nyang masyhur, nyang tidak masyhur na padum droe teuh di Aceh. Artinya, lambang bumoe Aceh semakin sedikit. Jinoe tinggai di Samalanga na dua lhèe droe teuh, peuet droe teuh di Samalanga. Di Bireuen dikheun teuk na dua droe teuh. Hinoe di Aceh Utara na, di Aceh Timu dua droe teuh. Hana ramé lé. Artinya kita akan menghadapi masa sulit di mana masa para alim ulama itu sudah tidak lagi bersama kita. Nyan masa yang paling sulit dalam dunia ni. Karena meninggalnya ulama, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mautul ulama salamatun fid din." Ya, meninggalnya ulama terjadi gelap gulita dalam keagamaan. Uroe nyoe mantong na, tapi mantong beu-o tanyoe untuk tajak bak ulama. Apa salah mereka? Ngon tagaleuek ileumèe bak ulama ureueng sidroe, tagaleuek ileumèe, tateupeue dikrek dua, tateupeue haleue hareuem. Oh, nyoe wajéb, oh, nyoe hareuem, nyoe sunat, nyoe makruh, mubah, tateupeue dari ilmunya alim ulama. Maka bak droeneuh disinoe yang mulia Abu di Paya Pasi. Itu yang tua, ulama tuha. Yang lain ramé tu kok di Aceh Timu. Maka bèk jangan pernah kita nanti-nantikanlah. Alah singoh mantong, enteuk lah mantong, bèk. Hana tatu'oh mi meutuah nyoe taeu kondisi nanggroe nyang teungoh lagèe nyoe. Nyoe mi teukeudi na lom ulama mi. Na lom ulama nyang geucok, lom ulama lom geucok. Peue tinggai geutanyoe mi? Akankah kita hidup di tengah-tengah kejahilan? Sabe-sabe jahil, nauzubillah. Kamoe mi apabila ulama hana lé treun bala. Ngon ulama tiep malam geutem klik, geuranggong geurok ie mata, geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, bèk neutiek bala lam bumoe Aceh. Neupeujiôh bala lam bumoe Aceh, neusayang keu ureueng Aceh tiep malam." Berapa banyak cahaya ilmu itu hidup di Aceh ini dengan berkat kinerja dan kerja kerasnya para alim ulama untuk sabe-sabe geusuntik ilmu pengetahuan dalam dada keturunan aneuk Aceh supaya hilang jahil lam tuboh aneuk Aceh. Nyan seubeureukat ulama dua. Makanya kita wajib mencintai mereka, sayangi para alim ulama, takzim kemuliaan kepada aba, abati, abana, abu, abi, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran geutanyoe, umumnya bansigom Aceh. Maka, ingat kepada ulama, ingatlah kepada doa. Dan lakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, kiranya ulama Aceh uroe nyoe na nyang kureueng sehat, na nyang sakét, ya Allah, angkat penyakit mereka, ya Allah, sembuhkan dan sehatkan mereka. Andai kata ulama Aceh bak malam nyoe na nyang leumoh, ya Allah, kuatkan mereka. Ketika ulama Aceh na nyang sudah kembali kepada Allah, kita berdoa dan meminta kepada Allah, "Ya Allah, tempatkan ulama kamoe nyang ka neuwoe bak Droeneuh dalam syurga Droeneuh, ya Allah Subhanahu wa Taala." Sabe tameulakèe bak Allah, ureueng sidroe. Karena cintanya kita kepada alim ulama. Selanjutnya, takzim kemuliaan, takrim kepada pimpinan atau tokoh agama nyang na dalam gampông geutanyoe nyang mulia nyoe, Gampông Alue Bugeng, Kecamatan Peureulak Timur. Tameulakée bak Allah, guru-guru kita, Teungku Imum Gampông, serta keluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, takzim takrim kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe nyang mulia. Walau PJ, dia juga orang tua kita. Walau menjabat sementara, wajib kita dengarkan arahan beliau. Walau sementara. Tapi sifatnya beliau menjadi orang tua bagi kita masyarakat. Pat nyang kureueng bak gobnyan tameungadu, tapeugah hai bak gobnyan. Segala pertimbangan itu beliau lakukan supaya tidak terbentur antara satu sama lain. Maka wajib kita hormati pemimpin kita. Pak Geuchik, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, walau PJ beusabe dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Takzim kemuliaan kepada calon geuchik baru. Sabab singoh teuka geuék hana lé lôn peugah haba inoe, nanti ham teumé peugah teuk. Takzim kemuliaan kepada Bapak Geuchik, gohlom jadeh, ya. Meulakée bak Allah, mudah-mudahan baik itu nomor urut 1 dan nomor urut 2, kedua calon, tameulakée bak Allah, soe barangkasoe nyang terpilih, beuna dalam jiwa mereka untuk membawa masyarakat kepada jalan ranah agama. Siapa pun di antara mereka, ya. Jadi, nyang dong blah deh, dong blah deh, nyang dong blah noe, dong blah noe. Cuma lôn nyang jeuet lôn sarankan Teungku, bék tuwoe neumupaki. Nyan ka salah peugah, Pak. Bék neumupaki. Nyan bék neumupaki. Masalah beda pemilihan, beda prinsip, beda ketentuan itu terserah. Watée uroe nyoe Teungku awak nyoe ka ipeugah-peugah keulompok, ilôn pat lôn teupeue, bak droe lé dek. Nyang peutheun blah deh laén visi, nyang blah noe laén visi. Tapi bék neumupaki Teungku. Malam neuduek sapat neumeukem-kem lam rijeb kupi Teungku ngat beungéh Iblih. Iblih cukôp galak, kan nama piléh keuchik cukôp galak Iblih meuneumeuté droe. Nyang bak keudè kupi Iblih hana wé-wé. Deungoe lé Iblih peugah, "Hai, nyoe gawat that awak nyoe. Pakon ikheun keu awak blah deh. Ikheun lé Iblih peue ka jeuet keu cukéh blah noe, ka cukéh gah blah deh, bui beudôh, bui ceumeutak." Nyang buet Iblih meuneumeuté lôn. Maka jih awak nyan bah inan keudè Iblih nyan, tanyoe mantong bék lagée Iblih ka jeuet. Tanyoe ka droe teuh. Blah deh peue nyang peugah-peugah aju. Lôn bék lôn bisaran meunoe. Geutanyoe nyang teungoh taék keu calon pemimpin, baik itu tingkat desa, kecamatan, atau kabupaten, atau daerah di mana saja. Tanyoe teuh neuék keu calon nunggu, nyang peureulée tapeugah bak gob lagée ureuëng meukat. Tapeugah bak gob keudè tanyoe le barang. Muphom? Keudè lôn ku le barang pampers na, minyeuk wangi na, minyeuk angén na, trok bak minyeuk tanoh na, dumpeue na bak keudè lôn. Tapi bék neukheun-kheun keu keudè gob. Geutanyoe keudè droe tuwoe tapromosi, tapeukhek keudè gob. Adam tapeugah mantong bak keudè tanyoe dumpeue na, nyoe na, jih na, ideungoe lé ureuëng, oh na dumpeue hai barang nyan. Tajak tameu'en teungoh tabeulanja bak gobnyan. Selesai. Tidak ada yang terjadi sehingga menimbulkan masalah. Nyoe tanyoe ka keudè droe tuwoe peugah nunggu keudè gob tapeubrok ngon habéh. Bék kajak bak keudè nyan, bék kajak. Kek ku sabon baroe kubloe kek ka kadaluarsa. Peue nyan? Kui kek ka lewat tanggai. Nyan minyeuk meunyoe kabloe bak keudè nyan kupeugah bak kah. Nyan ita jempu nyan ngon blau. Baik, tateumeung jeuet nyan. Bék peubrok gob peugah droe mantong. Singoh meunyoe neupiléh lôn, meunyoe neupiléh lôn. Meunyoe memang lôn teupiléh, nyang peurtama anggaran nyan hana hak pengelolaan ateueh lôn. Nyang meunan peugah, anggaran nyang itamong lam gampông sepenuhnya saya serahkan kepada masyarakat. Ke mana untuk kita arahkan anggaran ini? Nyang meunan jipeugah. Bék peugah, meunyoe neupiléh lôn nyoe seulamat péng gampông, meunyoe neupiléh gobnyan nyang keu teujalok kuat pajoh péng gampông nyan hak ék neutanggong bak soe neulakée meu'ah. Bék peubrok keudè gob, peugah keudè droe le barang, nyan saran lôn, di mana pun kita berada. Intinya, Rasulullah neupeugah teungku, pemimpin nyang ék teungku, pemimpin nyang keuneuk ék droe keu pemimpin, dia harus dimodali dengan ilmu pengetahuan agama. Karena dengan agamalah seorang pemimpin teungku akan lebih mengarah. Yang pertama kepada agama. Neukalon Teungku 2 thon, 3 thon nyang ka u likot. Le gampông-gampông nyang hana peugöt dakwah. Itanyong lé gob pakon hana peugöt dakwah Teungku, hana anggaran Teungku. Tanyong bak gob, pat trép ka hana dakwah, awak lôn ka 5 thon Teungku hana dakwah. Pakon? Geupeugah lé keuchik awak lôn hana péng. Ilôn nyang hai kuteumike Teungku, keu dakwah hana péng, keu tarek tambang na péng. Lé pane péng ho? Tarek tambang, pajoh keurupuek. Ya, memang kegiatan 17 kan? Tapi kan lebih baik dana itu kita pergunakan untuk hal-hal yang lebih didukung oleh syariat. Contoh, ya, ureueng dua lhèe droe, tayue baca doa, zikir bersama, tapeugah khanduri, tapajoh, itu lebih afdal. Memberosa kan paja nyang garan nyang hana toho-toho tapeubloe. Makanya keu beuna kebijakan. Yang pertama, tanyoe Teungku, beuna bak geutanyoe karakter yang berilmu pengetahuan agama. Beuna nyan. Supaya bèk lé goyang lam masyarakat, bèk lé karu. Beujeuet geutanyoe ureueng nyang menjadi penengah, tidak menyebelah, baik ke sebelah kanan atau kiri. Hana tabela saboh kelompok. Jadilah kita sang pemecah masalah. Masalah yang kana bisa kita pecahkan tanpa terjadi keributan. Itulah harapan geutanyoe bersama. Karena siapa pun yang terpilih, jabatan itu adalah amanah. Dua boh amanah tamat. Yang pertama amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kedua amanah dari masyarakat geutanyoe. Nyan beu tatuntaskan. Demikian perangkat-perangkat desa yang kita cintai, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha item, lé uroe juga kebagian. Artinya, si putik tuha muda, bersamalah kita untuk membangun gampông geutanyoe. Bersama-sama geutanyoe untuk tabangun kualitas, bahkan kuantitas gampông geutanyoe tu. Di mana pun. Beumeuteumé titel baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ureueng syiek nyang meutuwah yang berbahagia. Kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe yang berhadir atau yang tidak berhadir, kepada ummi dan ayah, ureueng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Bandum geutanyoe punya soal. Tidak ada orang yang tidak punya soal, karena memang dunia tempat soal. Masalah, tempat masalah. Makanya semua kita menghadapi persoalan dan permasalahan. Nah, bacut-bacut na permasalahan lam rumoh tangga. Ureueng syiek lôn, nyang inong sedikit ya, kita membuka, apa kheun, pembicaraan tentang dalam rumoh tangga. Hana tempat laén keuneuk contoh mi hana. Allah yang menyatakan di dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Telah ada pada diri Nabi kita yang mulia contoh suri tauladan yang baik. Nyang bak Nabi. Makanya mi takalon uroe nyoe nyang teungoh ngetren bak media. Lakée cre Teungku, bahaya that. Beu-beu lakée cre bak lakoe. Peulom lakoe-lakoe ka teungoh hana péng. Ka peugah cre lam rumoh tangga, dosa. Bahkan ada hadis yang menyatakan, sigoe talakée cre bak lakoe teuh, tidak ada alasan syar'i. Umpamanya meunoe, lakoe geutanyoe hana nyang menyalahi, tidak berkekalan dari perbuat dosa, hana nyang menyimpang Teungku. Tapi kita karena kurangnya ekonomi, hai tasaba mi meutuah. Takheun bak lakoe, "Ilôn hai lôn udeb ngon droeneuh ayah, meunyoe ka lagée nyoe neucre ku keudeh." Bahkan ngon kalimat nyang kasar, "Peue nyang ka hebat that droeneuh, neucre ku keudeh." Sigoe kalimat neulakée cre, ummi, itu dijauhkan kita dari syurga selama 500 tahun. Nauzubillah. 500 thon geupeujiôh tanyoe ngon syurga ngon seubab talakée cre bunoe. Tapi Teungku, tiep malam Teungku meutuah, tiep malam geuteubiet i rumoh. Meunyoe na geuwoe Teungku poh 2:30, poh 2:30. Kalau kita berbicara contoh tauladan itu pada Nabi, tanyong lé ureueng inong, "Teungku, peue na Nabi geuwoe teungoh-teungoh malam?" Nyan pertanyaan kan, kita ingin mengambil contoh kan, suri tauladan pada Nabi kan. Na mi, Nabi na woe malam lhèe sigoe, lhèe dua goe malam. Selebihnya kan Nabi kita banyak di masjid tu. Na, neuwoe Nabi na, teungoh malam, tiba-tiba deuk droeneuh nyan, deuk Nabi mi, maka neuwoe. Neukalon adab mi, adab yang diajarkan oleh Nabi yang mulia. Watée neuwoe Nabi, neutok-tok pintoe, watée nyan deungon Khadijah radhiyallahu anha. Neubi saleuem mi, neubi saleuem, halo suara Nabi. "Assalamualaikum." Nabi neungieng kiri kanan lom. Pakon? Bék jaga gob, nyoe ka jula. Adab nyang tapeugoe peurumoh tanyoe, su bék dideungoe lé peurumoh tanyoe mantong. Geutok-tok lom keudua kali. "Assalamualaikum." Neu akhlak Rasulullah, neupeudeungoe mi, neupeudeungoe. Hana meumeukeutép di dalam. Nyan beujeuet tacok keusimpulan tanyoe agam, bahwa ureueng inong dari bunoe beungoh hék. Ureueng inong, bék lé lôn tanyong bak droe, biar hana peurtanyaan sagai. Umi, bak gampông nyoe meunyoe azan suboh, peue awai jaga ureueng inong, peue awai jaga ureueng agam? Oh, saban lagée gampông lôn berarti. Teutap ureueng inong awai jaga. Di masjid, di meunasah ka mulai teungku. "As-salatu khairum minan naum." Ureueng inong teungku dak beurangkaban teungeut, meunyoe ka azan suboh teutap jaga. Geubeudôh ureueng inong, aneuk miet ubeuet di sampéng, mulai geujak bak mon. Geujak bak mon, geucok ubé na ija kuto geuindrang. Nyoe peringatan keupada tanyoe ureueng agam, bék gasa-gasa ngon ureueng inong, hék. Ka jih geuajarkan lé Nabi, teuh malam tatok-tok pintoe teungku bék gasa. Keutika hana geubeudôh teungku, Nabi neupeunyum berarti ureueng inong hék. Coba perhatikan, dek na hék ureueng inong, geubeudôh beungoh teungku. Beungoh geubeudôh ka lheueh geujak bak mon. Geucok ija kuto pasoe lam ember mandum teungku, geupeucok deterjen nyang neubu BO, geulagoe ju. Inong phon ka hék. Mai peugah gob mang keunong mesin cuci nyang na. Nyang hana keu jaroe. Lheueh geuadok-adok nyan bak ember. Barô piôh hék. Tinggai tu. Sateuk kai beudôh awak nyoe, gohlom na tatagun sapeue, gohlom na sarapan, gohlom na sapeue na. Ureueng inong geutueng seumbahyang, gat seumbahyang suboh. Lheueh seumbahyang suboh geujak bak dapu. Nyang mulai ju teungku, dari poh 5 meusambong keureuja ureueng inong. Dek na peunderitaan teungku meutuah. Tapi mereka tidak pernah mengeluh, maka jih bék gasa, bék gasa lam rumoh tangga. Teungoh geutagun-tagun nyan, sarapan BO keu aneuk miet, peugeucrôk boh manok. Kai beudôh awak nyoe. Ya, meunoe, ya, meunoe. Meunoe, ya, seumbahyang sikula. Ma, ente, neupeugah ureueng inong kok hék. Ma, ileue lôn pan peuduek. Ma, meunyoe na aneuk nam tujoh. Keu tujoh pat. Ma, dah lôn pat. Icoken pat, kupiah pat, tah lôn buku hana, bri pulpen, genset that. Kiban pikeran nyan. Nyan ka hana meutatong lé ka meurangkeum nyan, tapi ureueng inong ék geutangani mandum. Sigoe-goe teungku kan neuluem, neuluem. Atau neupura-pura sakét. Sigoe tanyoe agam kan, neupura-pura sakét, neubleuet neukalon peubuet ureueng inong di rumoh. Neupura-pura teungku, kheun lé ureueng inong, ya, peue hai, hai. Nyan dah barangkasoe sayang, enteuk neudeungoe teungku bagaimana kleuék-kleuok sibok ureueng inong, tapi aneuk miet mandum ék geutangani teungku. Hak ék tanyoe teungku, hak ék. Pakon neupeugah nyan teungku, kali kutée hak ék. Ureueng inong hinoe iklik aneuk, ideh iklik aneuk, ideh iklik aneuk, hinoe iklik aneuk. Tapi sigoe jeuet geupeuseungab, mandum-mandum seungab. Meunyoe hana patéh teungku, meunyoe hana patéh kan? Umi, sigoe-goe meunyoe neujak bak pesta, bék neumé aneuk miet neukeubah bak yah, ci neueu dak. Ci neueu puwoe, na mantong ié ureueng aneuk. Hai, ureueng agam hai geusaba teungku, neupatéh bék. Ureueng inong dadum ék iklik aneuk miet. Ya, bék ka klik lé. Dum ék teuga jih. Bék ka klik lé. Bék. Untuk mak blok es krim ideh bak kauri pulang ni. Na cara teungku seungab ni. Si uroe geukeubah bak geutanyoe. Gohlom trok geujak bak ureueng inong tanyoe bak kauri, gohlom trok. Ayah, ayah, deuh, ka eu jih keudroe keu likot jih. Ikot lé aneuk, nyoe mak geutem jak. Nyoe laén yah tanyoe. Acok ju keudroe keu. Hana kutupa lagèe biasa mak kudum. Ayah, keuneuk acok. Jai that peugah haba. Ka mulai. Ikheun lé aneuk miet sang göt tateun deuk sang tanyoe. Nyoe dua göt teuk talakée keu yoh peue kusipak di tanyoe tu. Hai tateun tanyoe, hana jiwa mendidik kasih sayang kepada anak itu tidak ada pada lelaki. Meunyoe brat that iklik teungku, atau kau tateubiet, dia kan ada lidah miet. Nyang pih salah. Tapi dikalon sibuk ureueng inong tu, ka lheueh aneuk miet ka abéh ijak sikula man, nyan droe gohlom geurumpok manoe. Gohlom geurumpok manoe. Sateue tanyoe pih tabeudôh bai tanyoe model beudôh poh 10 beungoh, tanyoe pih kan model laén kan. Watée as-salatu khairum minan naum, memang teungoh tanom, teungoh nom. Suboh tingkatan. Beudôh teungoh 10 lagée bos. Buka sangé lé. Mulus that ureueng nyoe. Ayah, gohlom lôn peugah sapeue, ayah, meunoe kon cukup beuhe lôn. Aneuk miet mantong padum tujoh, nyang nyoe ijak sikula gohlom teumé. Nyan maklum, tadeungoe, tadeungoe, bék bingkeng nampak peuduek. Beudôh tanyoe bos, tai beudôh bukan na dumpeue, tagun. Beudôh bawai tanyoe, pih. Hék ureueng inong kon buet maya. Nyang ka lheueh geubi bu tanyoe, ka lheueh tajak keureuja tanyoe, peue na geuteumé piôh hék tu? Peue na geujak peudeh TV, geujak nonton-nonton? Hana. Kiban cit teungku, tinggai geuhnyoe gohlom kuat beulanja, cit geu péng, rupanya lakoe pih tuwoe geujok péng beulanja. Maka jih tapeugah sabe tanyoe mi, tapeugah sabe tapeugah. Bak Nabi hantom pernah kejadian teungku. Lôn tanyong bak droeneuh mi, peurumoh Nabi padum mi? Halo. Droeneuh bèk yo nyoe, le penonton malam nyoe mi, le penonton dakwah paling le gampông nyoe, bak gob le lom. Hai namanya situasi ujeuen, acara beujadeh. Ya, kita lanjutlah, ya. Peurumoh Nabi padum droe? Sidroe? 11. 11. Wafeuet dua, mantong udép Nabi. Mantong Nabi wafeuet dua. Nyang laén wafeuet, óh lheueh wafeuet Nabi. Tapi hantom tadeungoe tu. Buka. Droeneuh sabe na neujak majlis taklim, na sabe na neujak beuet bak teungku kan. Na pernah geusurah lé teungku, bak saboh uroe kan Nabi Muhammad hék geuwoe dakwah, geutamong rumoh, geutampa peurumoh. Na tadeungoe nyan? Na tadeungoe. Nyan watèe tadeungoe ceurita meunan, si hana meutingat dikeue Nabi, nyang tingat keu lakoe droe maséng-maséng. Nyan bahaya tu. Maka jih bak Nabi teungku hantom na keributan. Inilah contoh. Tanyoe beuteu'oh maklumi ayah. Ka lheueh tabeurangkat tanyoe keureuja teungku, geujak cok péng BO geubeulanja, nyang geubloe eungkôt BO geubloe BO sapeue. Untuk cok uroe program peurumoh, tawoe tanyoe beuna peue tapajoh. Tanyoe meutingat dak? Geutagun kuah, beueungkôt masen teungku, bèk puih até peurumoh. Meunyoe ma jaga, bèk puih até ma, walau eungkôt masen. Jinoe meunyoe teukeudi na sie leumo teungku, han gak tagun eungkôt masen nyan. Nyang meuneupeuti. Man pakon geucurong eungkôt masen, eungkôt masen nyang na. Ka keunyang geutakot daripada tan teupuih. Maka jih teuwoe, teuwoe. Ureueng inong gohlom geurumpok manoe nyan. Gohlom geurumpok manoe. Ban geukalon jeuem ka poh 11. Teuingat geuh siat teuk aneuk miet bak TK ka iwoe, aneuk miet bak SD ka iwoe teungku. Nyoe mandum keugiatan, gohlom geuteumé manoe, ka geujak jemput aneuk miet lom. Geupuwoe gohlom geuteumé peusaneut ka iwoe aneuk miet glah poh 12, poh 1 ka iwoe aneuk miet kulah. Manoe gohlom geuteumé nyan. Gohlom geuteumé istirahat. Sateuk poh 2 lé seumayang luhô ka tawoe tanyoe ka tapajoh bu lom. Poh lheueh leupah tanyoe ka iwoe aneuk miet kulah, ka jeuet geuéh. Gohlom. Gobnyan mantong geupike lom nyang pat pingan kuto geusép jai. Geupeugleh nyan lom sampai bang asar teungku. Sumbayang asar mantong bak dapu ri nang dit na pengorbanan. Bèk teugoe-goe nyan tanyoe BO na masalah tameurayeuk su, na nyang teunak peurumoh, na nyang taleuek peurumoh bayang galak, peubuet tapeubuet ka. 2025 ka tateuk 2026, makai mantong lagèe ata kakai 90 ko. Ubah. Ya, mandum tanyoe nyang agam, ilôn teuh lôn peugah nyoe teumasuk lôn nyoe. Ya, bukan berarti kepada pendengar saja, pembicara juga kebagian. Artinya, marilah kita buat perubahan dengan momentum taperingati uroe lahé Nabi. Sama-samalah kita ngambil contoh atau suri tauladan pada Nabi itu bagaimana? Nyoe meunoe teungku meutuah nyang berbahagia. Neupeudeungoe lé Nabi, hana cit geubeudôh Khadijah. Geubri saleuem keu lhèe goe, "Assalamualaikum." Hana cit, berarti ka keuh hana, karena hék that peurumoh lôn. Nyan bak Nabi. Na riwayat nyang menceritakan meunoe, karena sayang that Nabi ureueng inong hék that, na nyang pernah hinan ikeue pintoe geuh. Hinan ikeue pintoe. Hana beudôh ka hana. Mana na geubojong makanan Nabi kiban deuk bunoe. Pernah Nabi teuh neuwoe teungku. Saboh malam geubuka pintoe oleh istrinya, geutamong Nabi, geutanyong lé peurumoh geuh, "Pakon neuwoe ya Rasulullah?" "Deuk lôn, susah ureueng inong." Neukheun lé peurumoh Nabi, "Ya Rasulullah, lôn peugöt mantong makanan bacut jeuet." "Bèk, bèk lé tapeugöt, taeu peue-peue nyang na sisa mantong, sisa." Geupeugah Nabi, neubuka sangé teungku, keubeutulan memang hana sapeue na. Jeuem poh 2 malam. Neutôp ngon gèt teungku sangé nyan batat. Peurumoh nyan teumakot. Teumakot karena bèk jeuet keu peurumoh nyang durhaka. Hana takhadem suami. Neukheun lé peurumoh, "Ya Rasul, lôn jak peugöt makanan." "Bèk, bèk." Pakon? Karena inoe hat kon watèe magun. Inoe hat kon watèe magun. Nyang peugah. Bukan beda ngon geutanyoe teungku. Teungoh malam. Rumoh geutanyoe idéh, idéh. Tanyoe tawoe bak keudè inoe. Dari sinoe ju dah teucat. Woi! Buka pintoe! Kèe ka kuwoe, kèe, kèe nyoe. Nyang kon peurumoh tanyoe mantong jaga teungku, habéh peurumoh gob jaga teungku. Gob ijeuet ibeudôh idong iko rumoh itanyong. Peue su lé ka rurang. Bang jih ka geuwoe. Pakon jih ka rurang nyang teugoe lé, kon droe geuh mantong beudôh. Kon peurumoh droe geuh, peurumoh gob jaga dum nyan. Hanjeuet teungku. Nyan model thok-thok pintoe gét sahabat nyan. Assalamualaikum, beuka beujeuet. Igét na trek-trek dak nyoe geutabrak ka teungoh nyoe kuitong, lem nyoe hana ka muka kusipak pintoe-pintoe ngon ipo ensel. Nyan model lagu. Pane geuwoe hana tunai, Nabi bunoe geuwoe i masjid teungku. Na, tapi tidak bisa disamakan. Beudôh peurumoh tanyoe buka pintoe. Beujeuet meunan ayah gasat that. Kiban gata ka bunoe ka kutok-tok. Ka bunoe ka kuok-ok, na ka teupeue? Ka nikeue pintoe, idéh bak simpang jih ka kuhôi kah, na ka teupeue, na ka tengok. Mai lôn kon hék. Ban siuroe lôn keureuja i rumoh, lôn hira aneuk miet, lôn magun. Pakon meunan lé droeneuh? Peue na tinggai kèe deuk? Kajak ceuramah keunoe. Ngon ci neueu yue tangieng peue-peue na, kayue bakèe, keupeue cit kah? Neueu lé ureueng inong. Bunoe na tinggai boh manok siblah teuk. Mo ci eu nyang pih jeuet cit, kawoe ju lam bu. Hana lé ayah, na iwoe sigam bunoe siat, peugah deuh pajoh jih kabeh bunoe. Aneuk hana utak, tatakèe pajoh. Padahai ka nyan. Nyoe bahaya that lam rumoh tangga dulu. Nyan bingkeng nyan, kalian boleh perhatikan Bapak Ibu ya. Nyoe that lôn peugah nyoe untuk neucek lam rumoh tangga nyoe pakon. Bingkeng geutanyoe mi ayah, bingkeng that lam rumoh tangga. Ureueng inong tadot, tateunak peurumoh, aneuk miet hana galak. Nyan enteuk neuthèe teungku, enteuk pajan teungku, watèe maté teungku. Geutanyoe uroe nyoe taciptakan apa ketika maté geutanyoe beumeurasa keuhilangan. Aneuk ngon peurumoh nyoe beumeurasa keuhilangan tanyoe ka gadôh. Enteuk neupeurati teungku. Hari ini ya, tanyoe mantong udeb kan, mantong teuga tanyoe, mantong reman, tanyoe bos kepala lam rumoh tangga. Watèe maté neukalon bak rumoh gob jeuet keu peulajaran. Kudum maté yah. Meunyoe gèt tabimbing mereka di jalan agama ka jeuet. Meunyoe hana gèt paki. Teungoh mugrib, takheun bak aneuk. Neuk ka kubah HP dak ya. Ka seuôt azan nyan pat. Nyoe tanyoe ya, tanyoe kepala rumoh tangga. Ka kubah dak HP, ka seuôt azan lé. Óh lheueh nyan ka lheueh azan mandum, takheun doa keu jih. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Beurayeuk dah meutu, bri deungoe, bri deungoe. Siuroe dua uroe lama-lama jadi kebiasaan sampai mereka itu bisa dan mengerti bahwa demikianlah ketika azan dikumandangkan. Inilah pengajaran nyang geutanyoe peutreun bak aneuk, mantong sehat, mantong teuga, lancar tapeugah haba. Peurunoe agama. Lagèe nyan selesai azan tapeugah bak aneuk, "Neuk, taturi seumayang na jeuet." "Keupeue ya?" "Seumayang nyan sigoe ngon ayah." "Alah, lôn, seumayang nyan, meunyoe hana seumayang hana tabi bu, ah. Bu ata geubi lé Allah." Dari ubit kon, pumpa. Nanti keuntungannya ketika maté. Deungoe sama-sama ya. Lheueh taseumbahyang, taduek siat, ikheun lé aneuk, "Ayah, deuk," karena biasa kan mugreb pajoh bu kan, tapi nyoe tapeubiasa ngon cara laén sigoe. Sateuk tapajoh bu nyan, cok Quran lé siat. Maka jih mé teukalon kan Aceh jinoe ngon Aceh jameun jiôh that ka iplueng. Jiôh that, Bu. Jameun rata rumoh na goe beuet Al-Quran, rata rumoh. Padahai hana panyöt, hana lampu meunoe, mantong seupôt. Tapi coba bayangkan ke mana masa-masa indah thôn 90, hana mewah, hana megah. Tetapi coba kita bayangkan, watèe masa nyan dubnoe hana lampu, tapi geutanyoe semua kita merindukan masa lalu. Padahai masa yang tidak ada teknologi, tidak ada kecanggihan, tetapi kenapa hati ini merasakan kerinduan kepada masa lalu? Nyoe aneh tu. Artinya keindahan yang luar biasa itu terjadi pada masa yang tidak ada teknologi. Uroe nyoe serba canggih, serba ada, tetapi kenapa geutanyoe lagèe-lagèe tang kureueng kekompakan, kureueng keindahan, keharmonisan lam rumoh tangga, lam masyarakat. Pakon jameun lagak that tu? Nyoe meunoe teuingat tanyoe. Takheun bak aneuk nyak. Tabeuet lé dua krek. Tapeurunoe beuet nyoe. Lheueh tapeurunoe beuet, ibang Isya nyoe. Bèk ilèe tabi bu. Bèk ilèe. Ini terbiasakan ata nyoe i rumoh. Bèk ilèe tabi bu. Lheueh azan Isya, takheun bak aneuk. Ah, na katô beunteuk ya? Hana, meunyoe na, tatô wudhu keulai. Pasti aneuk itanyong. Ayah peue lé siat nyoe seumayang? Hana ya. Meunyoe malam ék seumayang Isya nyoe nyang wajéb tapeubuet. Oh, meunan ayah nyoe. Putôi seumayang, seumayang Isya. Lheueh seumayang Isya bèk lé panyang. Nyan meunyoe lheueh seumayang Maghrib neuba ratib teungku beuh. Ratib lagèe nyang ka neuajarkan lé Rasulullah, teudapat dalam kitab Sirah jih neukalon, lam kitab Sabilai jih. Lheueh seumayang teungku, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Lhèe goe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lhèe goe. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bis salam, sampai selesai. Oleh nyan teungku, boleh Fatihah, boleh ayat kursi, boleh laqad ja'akum inan lhèe boh nyan. Oleh nyan sambung ju. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina indallahil Islam. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Sampai dengan selesai. Sampai tamam biyadikal khair, apa kheun, sampai selesai. Subhanallah eunteuk 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Tatôb la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai dengan selesai. Maka neupeugah fadilahnya ialah diampunkan oleh Allah dosa kita. Kita jamaah dengan keluarga, ban saboh keluarga geupeuampon desya lé Allah, walau dosa kita sebanyak buih di lautan sekalipun. Itu kita biasakan. Teuh lheueh Maghrib, ka mulai taratib. Lheueh seumayang Isya, bèk lé tameuratéb, teungku, kana aneuk miet deuk. Ha, tafatihah sigoe trok ju, tabaca seulaweuet. Alèh nyan takheun bak ma aneuk miet tanyoe. Taidang bu inoe, tapajoh bu sama-sama. Ciptakan keharmonisan dalam rumah tangga. Kenapa anak-anak Rasulullah teungku, watèe geudidik, geubimbing lé Nabi, tidak ada perlawanan. Hantom dibantah. Karena selalu dengan kasih sayang dibimbing. Peuduek teungoh pajoh-pajoh bu teungku. Tatanyong bak si kakak nyang tuha, "Kakak, kiban bak sikula uroe nyoe?" "Ayah, ilôn PR le-le that geujok lé ibu." "Si adék kiban?" "Lôn na ibi makanan gratis, Ayah." Nyan hati-hati droeneuh makanan gratis. Cit kupeugah ka lheueh, nyoe pajoh-pajoh ju. Watèe ka ilham bro, singoh bèk meudaleh keu gob. Ilôn daerah idéh teungku ka lôn hubungi Kajari ya, lôn yue sidik siat. Ada itu peukheun makanan-makanan nyang iteumé basi bak rumoh sikula. Ilôn sampai singoh lôn peugah bak aneuk lôn, bèk sigoe-goe kapajoh neubeuh, bèk. Ha, peue nyang peureulèe kapeugah kubi bekal. Kita buat bekal untuk makan di sekolah, tapi jangan sentuh makanan MBG, karena golom-golom pasti steril tu. Ya, dari segi pengelolaan atau apa saja, kita bukan menuduh, tapi dia adanya indikasi-indikasi tu, kecurigaan bahwa terdapat makanan na eungkôt nyang ka mulat. Na cit nyang pingan irah teungku deungon ié nyang hana jeulaih. Demikian pingan-pingan nyan teungku, itu mengandung bakteri. Itu kita waspada kepada anak-anak kita. Karena nyoe gohlom beutôi-beutôi jalan. Jalan-jalan meunan-meunan yang mengelola kadang-kadang sepihak, ada yang satu keluarga yang mengelola, kita tidak paham. Maka itu kita kembalikan kepada mereka yang berkuasa, tolong disidik dia. Nyan tanyong bak si adék ndeuk. Adik, gimana sekolah? Ayah, ilôn pulpen ka abéh, Yah. Ilôn tah putôh, ilôn ayah patu ka beukah. Di sinilah kita ciptakan. Kita tanya jawab supaya anak punya hubungan dengan orang tua. Bék beungéh, bék bingkeng. Nanti kalau ayah udah punya uang, eunteuk tabloe nyak, jinoe ayah hana péng. Pakèk nyang kana nyan jilé neuk beuh. Nyoe kiban buku kakak? Ilôn buku ayah dua boh teuk. Peugah bak adék nak leubeh buku jok kakak ilée, cukup lagak. Teungoh pajoh bu geuh. Neukalon ayah saboh watée keutika geutanyoe meuninggai. Baik itu di usia kita yang masih muda atau kita nanti sudah lanjut usia. Nanti boleh kalian perhatikan. Sekarang banyak pelajaran itu, Teungku. Hanya saja kita tidak mengambil satu kejadian kepada tetangga. Itu hanya tacok keu pelajaran droe tetangga. Tapi neukalon. Uroe nyoe meuninggai tanyoe, ayah. Malam nyoe malam phon tanyoe lam rumoh tangga. Malam phon tanyoe. Lheueh samadiah Teungku abéh jak woe ureuëng mandum. Geuduek peurumoh tanyoe bak sagoe nyoe, aneuëk tanyoe bak sagoe jih, geuklik Teungku. Aneuëk hana ipreh-preh klik. Geutanyong lé mak jih, "Abang, pakon jak meunan? Ayah ka jroh neuh, ka geuwoe bak Allah." Kita layangkan doa, takirim doa neuh keu ayah, pakon kamoe? Peue ikheun lé aneuëk ayah? Nyoe hinoe barô sadar tanyoe. Amak, barokon inoe hat tanyoe lôn seumayang mugreb, geupeurunoe beuet lé ayah, han geubi pudeb TV lé ayah. Óh lheueh nyan geupeugah lé ayah, "Bék ilée ka eu TV ka beuet ilée nyan." Tapi suara itu malam ini sudah tidak ada, Mak. Mak, kamoe aneuëk nyoe, Mak, merindukan suara ayah yang selalu dalam bimbingan, selalu dalam mengajar kami. Nyoe bak malam nyoe phon ayah hana lé geutegur. Malam nyoe phon tanyoe hana lé geudidik lé ayah. Anak merasa kehilangan seorang ayah yang cukup bijaksana. Nyoe nyang geutanyoe ciptakan uroe nyoe, Umi. Tiep malam keutika tinggai keu geutanyoe, "Allahummaghfir lana ya Allah, wa liwalidina ya Allah." Neupeuamphon desya lôn dua ureuëng syik lôn, ya. Tiep malam. Tiep lôn seumayang Teungku teutap han tuwoe, "Allahummaghfir li dzunubi, Allahummaghfir li dzunubi." Allah, watée keudeuk-keudeuk malaikat deungon geuseupôt geutanyoe na silap salah yang tidak mungkin kita tobat, kematian sudah mendahului. Ban keuneuk seupôt lé malaikat, geupeugah lé Allah, "Hai! Stop. Aneuëk, bak di kamoe salah deungon dileueng jaroe jilakée amphon desya kepada dua orang tuanya. Hentikan! Jangan siksa kedua orang tua mereka." Teutap geutam lé Allah, ya. Geujaga tanyoe lé Allah. Kenapa? Karena anak senantiasa teringat dengan jasa dan apa saja yang pernah kita didik kepada mereka. Itu ingat. Maka ikheun bak mak, "Mak, kiban cara, Mak, ayah bék bagah meuninggai lagée nyan, Mak, ku brat ingat keu ayah." Aneuëk miet dirindukan sabe sosok ayah. Tapi sebaliknya, coba kita bayangkan, oh, sebalik jih. Bingkeng, tateumeunak i rumoh, taseumipak i rumoh. Nyan aneuëk miet hana krab geutanyoe. Bahkan watée meuninggai tanyoe, watée meuninggai tanyoe, teuneuk eu. Karena geutanyoe watée meuninggai nyoe mandum tatuoh saksikan. Ureuëng jamé nyang trok tatuoh kalon, deuh tangieng mandum, soe nyang seumbahyang jeunazah tanyoe, tatangieng ti pun aroh aneuëk tanyoe inan. Nyang inan roh takliek, takliek, taranggong, tarok ie mata, bahkan penyesalan, "Ya Allah, pakon ya Allah, aneuëk lôn hana roh seumbahyang ateueh jasad lôn. Ya Allah, pakon bunoe?" Nyan nyang menyesal kita. Hai duek, pakon tidak punya keakraban, tidak punya tersalurkan kasih sayang antara orang tua dan anak. Inilah kita ciptakan kembali ureuëng syik lôn nyang meutuwah. Malam keu phon. Lheueh meuninggai tanyoe, lheueh samadiah ka abéh woe-woe, aneuëk tanyoe peusapat ngon idéh luwa, khem-khem keudroe. Kheun lé mak, "Ya, bék ria-ria that ka khem, ayah bunoe ban geutinggai donya, ya. Meunyoe malam phon ayah idéh, bék meunan." "Hana peue, Mak. Ayah hana lé saboh alam ngon tanyoe idéh ka keu keudroe, geutanyoe hinoe." "Pakon meunan ka jaweueb lé kah?" "Meunoe, Mak, ayah tanyoe bingkeng that. Keu nyang pernah geusipak baroesa, lé peue salah ngon nyan, tangieng dua geude ideuet lé gob, Mak. Woe keu geutanyoe." Nah, nyan neuteumé rasa. Maka hanjeuet tanyoe geuh nyan nyang tuwoe, dak barangkaban nyan yah teuh. Droeneuh jeuet neupeugah nyan yah lôn. Karena droeneuh dua neumeukawen lahé lôn, ka beutôi nyan yah lôn. Nyan jeuet keu lakoe droen, tapi hanjeuet keu yah lôn, ikheun lé aneuëk. Kiban sakét. Ilôn ka 3 minggu ka kumeulakée-meulakée bak Tuhan, pajan leupah ayah tanyoe, pajan bunoe phon. Nyan keuh baru masa menyesal geutanyoe ayah bèe. Sampai tanyoe terulang, marilah sama-sama hari ini kita perbaikilah. Rasulullah neudidik aneuk droeneuh nyan, Fatimah binti Rasulillah. Fatimah neudidik lé Nabi luar biasa. Bak saboh uroe ayah, saboh uroe. Fatimah hawa neupakée incin meuh sineuk. Sineuk. Wajar, manusiawi. Namanya kan aneuk gadis. Hawa nyan. Geukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn na keinginan sesuatu, Ayah. Tapi lagée-lagée han teujeuet peugah, Ayah." "Pakon?" "Aneuk lôn peugah." "Ayah, peuék salah, lôn lakée incin sineuk. Incin lôn lakée sineuk, incin meuh. Ék salah, Ayah. Lôn kalon aneuk-aneuk dara laén na ipakée meuh, baik incin, taloe jaroe, subang, taloe takue, trok bak gleueng gaki ipakée. Ayah, lôn seulaku anak gadis, hawa lôn pakée sineuk meunan." Tersenyum Rasulullah. Neukalon didikan ini dari didikan akan lahir daripada perbuatannya. Neukheun lé Nabi, "Nyak keunoe, yak." Neuba rab binéh mon, mon. Neujok tima saboh lé Nabi, tima, tima rayeuk nunggu. Nampak nyan? Teukeujot Fatimah. "Ayah, keupeue tima?" "Nyak, ka jeungok sigoe lam mon," kheun Rasulullah. Ban neujeungok lé Fatimah, ayah, sikhan mon peunoh meuh mandum. Meuh mandum. Taloe jaroe na, taloe takue, dumpeue na. Teukeujot Fatimah, neutanyong lé Fatimah, "Ayah, ié hana, tapi meuh mandum." "Dit na tapeureulée nyak cok." "Keu lôn, Ayah?" "Nyoe. Nyan atra Allah. Neujok keu gata, neucok, meudoa cok." Neukalon, Ayah. Neucok tima lé Fatimah, neucrông meuh. Neucrông meuh nyan peunoh saboh tima, Ayah. Neupeuduek ateueh ulée mon, tahe neueu ateueh Rasulullah lé Fatimah. Rasulullah seuraya teusenyum, neupeugah peue? "Neueu, ubé peureulée gata cok. Ubé peureulée tacok." Tapi anehnya teungku, sineuk neucok. Sineuk neucok lé Fatimah neupasoe dalam jaroe teungku, sang-sang nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon. Neutanyong lé Rasulullah, "Pakon nyak? Pakon lagée-lagée hana jadeh, pakon lagée-lagée hana tatueng?" Neupeugah lé Fatimah, "Ayah, lôn teumakot ngon sineuk incin nyoe singoh geusue geutanyong lôn di akhirat." Ini kan berkat daripada ilmu yang telah kita ajarkan. Neupeugah lé Rasulullah, "Ubé tapeureulée, ubé taneuk pakée, cok jom tuha, cok." Hana teujeuet teungku, sineuk. Sineuk neupakée lé Fatimah, nyang laén neuplè bak sot lam mon. Inilah hasil daripada didikan kita ureuëng silôn. Tidak terlalu condong kepada perkara dunia. Maka harapan, baik kita selaku pemimpin dalam rumah tangga, marilah hari ini sama-sama takalon peugateun fenomena yang terjadi di Aceh yang luar biasa. Le aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe nyang tabi pemahaman pemakaian pakaian awak nyoe teungku watée ipakée serba ketat, serba mengancam daripada aturan agama. Na keuh tatam. Nyoe singoh tanyoe akan geuadili, Ayah. Lôn meuteumé lam kitab Jawoe saboh, lam kitab Jawoe, peue geupeugah? Singoh teuhôi tanyoe di bak pintoe neuraka, bak pintoe neuraka, neuraka dan syurga. Tanyoe ureuëng syiek geuhôi, ureuëng syiek agam. Geutanyong lé malaikat, "Ikah ci piléh pintoe teuh keuneuk tamong?" Han geujeuet jaweueb tu. Meunyoe dosa lebih banyak kita kerjakan, han troh su teuh untuk tatunyok syurga. Han. Tanyoe cit meukeureuléng-keureuléng kepada pintoe neuraka, walau tidak berani kita mengucapkan. Geuhôi sidroe ureuëng agam nyang ahli ibadah. Geupeugah lé malaikat, "Droeneuh lulus. Tamong ipat lam pintoe, bak pintoe syurga keudeh, ipat pintoe syurga blah deh, tamong droeneuh pintoe muipeuet tamong." Geutamong ahli ibadah nyan teungku. Gohlom trok bak pintoe syurga teungku, gohlom trok. Geuhôi peurumoh gobnyan lé malaikat. Keunoe. Geuhôi aneuk gobnyan lé malaikat. Tanyong lé malaikat, "Droeneuh kak, kôb jareueng neutem tôb ulée droeneuh?" Di halaman rumoh nyan kon halaman tanyoe nyan. Kon hak batas geutanyoe untuk menutup aurat. Hak batas istri menutup aurat itu dalam kamba. Lam rumoh teungku, jeuet buka jilbab, atau deuh aurat, tetapi beu ék tajaga ureuëng teubiet tamong nunggu. Peulom lagée-lagée trok kurir uroe nyoe nyang pengantar paket, itu bahaya. Neujaga. Siôn mantong nunggu meutuah ikalon ôk peurumoh geutanyoe lé gob nyang kon mahram. Siôn, itu meukalon nyan. Dengan sengaja dia menampakkan nunggu. Artinya tidak merasa kalau ini dosa, ini kan tanggung jawab. Hana merasa nunggu. Ikalon dia biasa. Ban saboh rumoh han geutueng ibadat lé Allah. Kon buet mayang nyan. Uroe nyoe ka jeuet keu ngetren, peulom tinggai-tinggai lam komplek tu kan, lam komplek hana peue-peue lah. Beurapa aju aurat. Geuhôi lé malaikat. Droeneuh kak udeb lam donya meusiuroe hantom neutôb aurat na. Peue hana neuteupeue itu dosa. Tuju ureuëng inong. Tanyong bak aneuk. Ikah meusaboh watée hana ka sembayang, hana teuingat keu, hana ka teupeue nyan desya. Aneuk ngon peurumoh teungku peutrai peugah bak malaikat, bék neutanyong bak lôn, nyang bak ureuëng agam nyan neutanyong. Bak si gam nyan neutanyong. Nyan kalimat hana lôn tuka. Lagée nyan, karena dalam kitab kan, dalam kitab Jawa na meutuléh, "Jangan tanyakan saya, namun tanyakanlah pada lelaki itu." Aneuk han iteupeue kheun, neutanyong bak yah lôn. Peurumoh han iteupeue kheun, neutanyong bak lakoe lôn. Kon nyan kalimat. Malaikat tanyakan pada lelaki itu. Tapi meunyoe basa Aceh, neutanyong bak si gam nyan. Nyoe kudum singoh uroe akhirat tu. Maka oleh malaikat geuhôi lom tanyoe. "Apa, Bapak? Keunoe ilée, Pak." Tapi tanyoe ni tamong syurga. "Bék ilée, bék ilée, keunoe ilée, keunoe ilée." Geutanyong bak geutanyoe. "Nyoe inong droeneuh?" "Nyoe, malaikat." "Nyoe aneuk droeneuh?" "Nyoe." "Awak nyoe mengaku dua, eh?" Tanyong ilôn pakon hana tôb aurat, pakon hana neujak beuet, nyoe pakon ipeubuet desya, pakon ipiep ganja, pakon ipeukat sabu. Ipeugah yue tanyong bak droeneuh, kiban muphom? Ikheun lé peurumoh tanyoe, "Sungguh masa lam donya hana pernah geutham lôn deuh aurat. Sungguh masa lam donya tidak berani dia mengatur saya untuk pergi ke tempat pengajian, hantom geuyue lôn." Ikheun lé aneuk, "Lôn di rumoh kusok lu puntông gurông." Ikheun lé aneuk inong, "Lôn kusok lu keutat pih hantom geutham lé yah lôn." Nyan hinan geupulang mandum nunggu. Hak jatah geutanyoe tamong dalam syurga nyang inan bak meutheun bak watée nyan nunggu dua. Maka ingatlah, geutanyoe taudeb nyoe mandum-mandum punya tanggung jawab di hadapan Allah. Singoh di uroe akhirat akan geutanyong ureuëng syik lôn. Maka kiban jalan nunggu, neupeugah lé Allah, "Alhakumut takatsur." Ka meuseunang-seunang aju, ka grôp-grôp jih lé, ka meuseunang-seunang, ka khém-khém ju beuraya-raya, ka peugah puang galak keuh. Tapi ingat, hatta zurtumul maqabir, tiba singoh bak pintoe kubu barô ka ranggong. Watée trok bak pintoe kubu geupeucap canoh cak, nyan barô geutanyoe taranggong, taro, takli mata dua dua. Nyan inan teungku hana soe ureuëng nyang hana meunyeusal. Uroe nyoe mantong na keuseumpatan nyan. Kenapa tidak waktu di tempat pengajian kita tanyakan kepada guru-guru kita, "Gurée, Nabi geutanyoe kiban cara geudidik aneuk, kiban cara nyoe ala Rasulullah itu bagaimana, Teungku?" Makanya semua merasakan kehilangan Nabi. Kehadiran Nabi di mana saja, baik di tengah keluarga, Teungku, di tengah masyarakat, di mana saja. Semua mendatangkan berkah dan rahmat daripada Allah. Geuajarkan ilmu pengetahuan agama. Beliau mengajarkan ilmu ketauhidan sehingga orang kembali semua menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Neukalon peugöt tanyoe di Aceh. Di Aceh sang-sang dumpeue ka bebas. Dumpeue ka bebas di Aceh. Makanya secara perlahan tameulakée bak pemimpin Aceh beu ék geupeugah perubahan. Nyan baroesa ka ipeugah disahkan péng koperasi merah putih. Lôn siapa pun nanti yang terpilih menjadi kepala desa, bukan hanya di sini. Bahkan ban tiep goe Aceh uroe nyoe teungoh pemilihan kepala desa. Piléh keuchik barô, piléh keuchik. Dak jeuet nyoe beu ék neutulak, ayah. Nyoe harapan rayeuk that-that, ayah. Beusontak, beusepakat geutanyoe mandum. Kita tidak bisa menghentikan program dari Jakarta. Karena bukan kita aja yang dianggap provinsi. Provinsi gob mandum icok dulu. Dak jeuet untuk Aceh itu kita batasi péng koperasi nyan bèk itamong. Beujeuet tatam. Man Teungku na ipeugah meunyoe teukeudi yaitu hana tacok péng koperasi merah putih nyan Teungku, dihentikan APBG, péng gampông han ibi lé. Meunyoe nyan jeuet keu alasan Teungku, jak jok keumai keudeh péng nyan. Nyan péng riba. Lagèe tameuzina ngon ma teuh lam gampông Teungku, di teungoh ureueng. Peue hana teupeue nyan dahsyat? Tentu saja kita tahu kan. Namun kenapa tidak ada yang menolak? Tulak nyan bèk-bèk teurimong u Aceh. Nyan gohlom gèt resmi tamong Teungku. Tapi uroe nyoe neukalon di bawah KONI, di bawah KONI berani mereka mengesahkan domino. Nyan tateupeue nyang jelas-jelas haram Teungku meutuah. Tapi itu pula yang disahkan. Berapa banyak uroe nyoe takalon moral generasi-generasi Aceh, akhlak hancur ngon judi online, permainan-permainan yang uroe nyoe melanggar daripada ketentuan agama. Kenapa oleh pemerintah dengan beraninya mengesahkan? Lôn nyoe hai kuteumiki tu. Maka meuneukalon tu nyoe akan berterusan. Enteuk lom. Karena dianggap mereka bahwa domino ini ada kaitannya dengan olahraga, dijadikan itu biar dari peukheun bidang olahraga itamong domino. Sang kiban olahraga tu, meudadoh taduek inan. Kiban olahraga. Maah, nyoe maah. Zina item cit ku, nauzubillah. Zina ka olahraga. Meusti lagèe ureueng meuzina, pakon ngon meuzina ka, ka olahraga tanyoe. Itamong tu bacut lah akai tu. Ngon akai tu. Tapi meunyoe domino, na ureueng ka meuninggai ni, meuteun duek, nah, hana meuteun peue olahraga nyan. Makon pungo. Tapi meunyoe nyoe disahkan hana soe tulak bagian pemerintah di Aceh Teungku, neupreh, neupreh. Peue neupreh Teungku? Neupreh geuyok-yok Aceh nyoe ngon bala dahsyat. Geuyok-yok, geugempa rayeuk. Ilôn kon kupeuyö-peuyö droen Teungku. Kon kupeuyö droen. Watèe kupeugah meunan, lôn nyang yo. Lôn yo lôn peugah. Kon tak lakèe beugeutrok gempa kon. Tapi apabila kemaksiatan hana lé tatem paroh di Aceh, geutegur kembali Aceh nyoe lé Allah. Preh, preh, preh. Insya Allah Teungku. Sabab bak geutanyoe meunan Teungku. Watèe ka keubiet-keubiet, ka geuyok-yok lé Allah, nyan hana meuteumé mat tamé-tamé. La ilaha illallah, teumakot that. Watèe lagèe hana peue peugah ju mama gah hana peue lé. Bahaya Teungku. Ubena keumaksiatan bacut keu bacut, bacut keu bacut. Dari rumoh tangga tatam aneuk ngon peurumoh. Bèk lé meulinteung deungon aturan agama. Lam masyarakat, marilah Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan. Itu kanun-kanun itu dijalankan. Peugöt peraturan-peraturan lam gampông. Nyoe apabila kuteumé ka sok lu keutat ka teubiet dari rumoh, bèk lé kawoe, kupeugöt surat pinah keu yah keuh. Beuna keubijakan. Dari gampông, kecamatan, camat turun tangan, bupati. Uroe nyoe Teungku neukalon kafe-kafe di Aceh, la ilaha illallah. Kafe di Aceh luar biasa. Bahkan pakon inong-inong Aceh uroe nyoe teumpat di kafe nyoe cukup menyedihkan, miris takalon di Aceh. Lôn beuklam Teungku, syedara woe nyan lôn kalon na di Aceh terdapat kafe. Agak reumang, pintoe rot jih jitôb bacut Teungku, di dalam 70 persen inong-inong Teungku nyang pakai luweue keutat di dalam. Tapi ka kutupat daerah tu, nanti kita akan hubungi pada pihak bupati, pemerintahan, dan tanya bisa dicegah tidak. Kalau tidak, Teungku, insya Allah, neukalon apa yang akan terjadi ni. Cukup ulok-ulok ka bangsa nyoe. Dek noe geutanyoe teumakot uroe malam Teungku, di mana ulama ka bèk geucok pulang. Igob teumakot uroe nyoe geupeutreun bala lé Allah. Uroe malam tamoe takliek taranggong tarok ie mata. Ya Allah, bèk neukirém bala. Tanyoe lhèe krek bak meunasah, bak masjid lhèe blaih droe ureueng, sementara jak lakèe bala rata sagoe ureueng Teungku. Ét na keupedulian geutanyoe kepada agama? Keu memang agama nyoe hana soe peduli lé Teungku. Ingat ya, agama tidak akan hancur. Agama tidak akan hilang. Tapi nyang geutanyoe sedihkan ayah, agama nyoe akan ilakèe idin di bumoe Aceh. Subhanallah, nauzubillah. Ilakèe idin inoe Aceh hana lé di bungong agama. Peunyakét ka na saboh ayah. Ka na tigam Aceh nyang mengaku dia kan orang Aceh, mantan santri nyang catok brok nyang geulanteue, kan ka itamong kafe ya. Nyan hati-hati mi. Nyoe kon lôn peugah keu gura-gura, ya, i catok brok nyan pernah geupeutaubat lé Abu Ikuta Krung tiga deungoe. Geupeutaubat geupeu Islam kembali setelah solat maghrib, icok LR tu, ibeurangkat lom keudéh u Medan, itamong lom kafe. Uroe nyoe jih kowar-kowar di media sosial, apa katanya, dia sedang mencari lahan di Aceh untuk pembangunan gereja. Kan kurang aja tigam nyan. Dan kon sidroe. Nyoe ka teutelusuri Teungku di lapangan. Untuk apa kita himbau lewat medan dakwah? Untuk sedikit antisipasi kepada masyarakat. Bèk neupeuleueh aneuk barang gaho. Jih ibi tugas lé kafe untuk merekrut anak Aceh sebanyak-banyaknya. Nyoe beujingat. Bèk enti peugah aneuk tanyoe jak keureuja, jak keureuja, pat keureuja di Medan, pat keureuja di Jakarta. Mereka itu didanai Teungku. Ijok péng, ijok rumoh, ijok moto. Hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Bék sampai aneuk geutanyoe, boh até tanyoe teungku meutuah, iminah daripada Islam. La wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sesekali kalian meninggal atau mati geutanyoe keluar daripada Islam. Inilah yang perlu kita pertahankan. Makanya ulama-ulama itu mengkhawatirkan bagaimana nasib Aceh nantinya, anak-anak keturunan Aceh ketika kami sudah kembali kepada Allah. Abu geutanyoe di Blang Bladeh, abu geutanyoe di Kuta Krueng dan ulama-ulama yang lain. Semua mereka memikirkan. Dum mantong na ulama itu mek tamong gob ipeukaphé aneuk Aceh. Apabila ulama nyoe hana lé teungku, peue taneuk nonton? Tidak. Bék tanonton teungku. Meunyoe jeuet, memang pemerintahan seperti di Aceh Utara kemarin kan, geutem sikap tanggap darurat oleh pihak pemerintahan. Alhamdulillah. Ulama-ulama turun teungku. Millata Abraham ka itamong Aceh Utara. Nyan penyakit nyan, aliran sesat nyan teungku, dasar di Bireuen. Ka lheueh meupeulét jameun mantong arwah abu di Blang Bladeh teungku. Ka lheueh meupeulét. Trép vakum, barosa ka iteumé di Aceh Utara. Nyoe ka vakum siat teungku. Jaga sebaik mungkin bék iteumé tamong Aceh Timu. Apalagi di Aceh Timu droeneuh ka meuteumé pemimpin nyang lagak, neujaga. Bantu kinerja beliau. Apalagi hari ini banyak kebijakan-kebijakan oleh pemerintahan Aceh Timur tu yang geutreun lapangan langsung. Geutinjau bagaimana pelayanan yang diberikan, baik itu di kantor camat, di tempat apa-apa, dinas kesehatan. Geupantau keudroe, berikan dukungan kepada beliau ureueng syiek lôn. Lôn teuh lôn peugah meunoe beunteupeu droeneuh, saya tidak punya hubungan spesial dengan personan bapak. Ya, Parlaki ya. Lôn hana hubungan, nomor HP hana tapeuet dah. Tapi ada kirim lé gob lôn kalon. Ya Allah, jiwa kesatria, memang jiwa kepemimpinan yang kami harapkan, ya Allah. Neubi, ya Allah, Bapak Iskandar Parlaki nyoe, neubi, ya Allah, neujaga sabe, ya Allah, neulindong beliau, ya Allah. Beu-ék geupeuteubiet yaitu kebijakan-kebijakan yang menguntungkan kepada rakyat. Neukalon geuteupeue teugor pat bak puskesmas, bak rumoh sakét, bi pelayanan kepada masyarakat, ka tatrép ka hawa ateueh sidroe pemimpin bu meunan. Maka ndak bacut-bacut, bacut teungku. Yang penting kita beri dukungan, doakan beliau teungku panjang umur geuh, beugeujaga gobnyan sabe lé Allah, beu-ék geutuntaskan segala bentuk carut marut nyang na lam masyarakat teungku. Nyoe péng rumoh-rumoh bantuan nyoe sabe-sabe tasuarakan. Nyang gohlom-gohlom na rumoh neupeugah tu. Tapi cara beu nyang gét. Bék deungon berbeda pilihan ka neujak coret gob hana meuteumé rumoh. Oh jih hana tabantu nyan pakon, jameun hana idong blah geutanyoe. Nyan utak-utak PKI lagée nyan ka jeuet pinah. Watée pemilihan jeuet beda, ka lheueh kupeugah nyang bék paké. Soe nyang ék ka keu ék, gobnyan geubri keuseumpatan lé Allah. Tugas kita hari ini memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada mereka. Biarlah mereka yang mengurus rakyat. Kita rakyat berikan dukungan. Itulah potensi yang baik. Bék lé peugah. Nyang ka ipeujatah jih icoret, alasan peue nyan kon awak geutanyoe. Nyoe akai-akai nyoe ka jeuet neupinah. Bék lé neupeutimoh konflik di teungoh-teungoh Aceh. Meunyoe na peugét-peugét pasar malam teungku, na peugét pameran-pameran, peugah bak bupati, buka mata Bapak Bupati, di mana pun, ateueh nama na peugét pameran, pasar murah, pasar malam, pasar rakyat. Yang pertama, tinjau dari kemaksiatan. Bék meujampu inong agam. Yang kedua, tolong neukalon siat awak cok-cok parkir. Biasa ngon péng parkir mantong kami lanya masyarakat. Ho ijak péng parkir nyan uroe nyoe gohlom mupat. Maka lôn kupeugah bak Mualem, tolong peuteupat siat. Dari thon keu padum teungku model bloe-bloe lahan. Kita sayangkan kepada yang jaga parkir, kita sayang kepada mereka teungku. Mereka hanya mencari sesuap nasi, imita péng BO untuk ibloe breueh. Tapi setorannya kok lebih besar dari penghasilan mereka yang menjaga parkir. Ha, peue nyoe hana soe tuntaskan? Peue hana lé pemimpin yang peduli tentang nyoe teungku? Kenapa? Apakah karena mereka orang yang berpangkat? Peue karena awak meuduro? Nyoe hana tabiarkan teungku. Nyoe ka lheueh na informasi-informasi bahwa teutap peugét pasar malam teungku, parkir trok lhée-lhée boh teumpat icok péng parkir. Kita tidak menyalahkan mereka. Aturan dan uang parkir nantinya mengalirnya ke mana, setorannya ke mana, dan uang itu dikemanakan. Nyoe beujelas di Aceh. Bék biôk-biôk teungku lagée sistem PKI, tadugon sabe rakyat tanyoe bék. Dit na ka hasil bumi geutanyoe teungku jikuras dari puluhan tahun. Sabe-sabe dikuras hasil Aceh dipuwoe u Jakarta. Apa yang rakyat kita rasakan? Peue teuma nyang na tateumé? Peue-peue tieb-tieb thon teungku tanyoe jeuet keu bansa geumadée kaseb. Maka sabe-sabe lôn suarakan kepada rakyat. Tinggal ke depan kita Tameulakée bak Allah, beutateumé nikmati hasil Aceh dalam pengelolaan bansa droe teuh, hasil bumoe droe teuh, beiteumé pajoh di rakyat droe. Nyan tujuan geutanyoe. Di mana saja, maka kekompakan pemimpin sampai trok bak gubernur teuh kita suarakan. Inyoe kan inyoe buka pelabuhan tambang batu bara nantinya akan hadir di Nagan Raya, dan pabrik minyak kelapa sawit juga akan. Nyoe buleuen 12 launching pabrik ban terbesar di Aceh Barat. Nyoe pabrik mandum-mandum peugöt kali nyoe, Teungku. Maka saya bukan membela pemerintahan hari ini ya, karena lôn hana pernah meurumpok secara pribadi dengan mereka. Lôn kalon uroe nyoe kebijakan le that nyang pro dan mendukung kebijakan untuk rakyat. Maka uroe nyoe na kesempatan. Na kesempatan, tameulakée bak Allah ukeue nyoe mi, ketika pabrik-pabrik nyoe ka mulai berdiri di Aceh, semua dapat kita kelola sendiri. Dari mana timbulnya pertikaian, sehingga meruruh darah di Aceh? Terjadi pertumpahan darah, berapa ribu kehilangan nyawa bangsa Aceh. Gara-gara apa? Ketidakadilan pemerintah pusat. Ini yang dikritik daripada oleh Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahummaghfir lahu. Pernah terjadi konflik besar-besaran karena hana adil pemerintah pusat. Semua mereka ambil daripada bumi Aceh. Tapi apa yang beliau balas, Teungku? Bahkan Kak Mega watée nyan berani menandatangani konflik darurat militer di Aceh. I Kak Mega nyan gadoh iagung-agungkan, yah kée baca proklamasi, yah kée, keu gara-gara yah kah keumeunoe Aceh, tai tipe jih. Padum ploh goe peungeut. Nyoe tameulakée bak Allah mi ayah nyang meutuwah nyang berbahagia. Makanya lôn sabe lôn sarankan, beuteumakot kepada bala Allah, ramaikan masjid, ramaikan meunasah. Sama-samalah kita meniti, menuai hal yang baru untuk apa? Untuk jauh lebih baik Aceh ke depan. Bahwa Aceh akan gemilang kembali mi meutuwah. Lôn nyoe sabe harapan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, nyoe peuramé meunasah bak masjid, i rumoh bék lé paké, han teumé jak u meunasah. I rumoh daripada jamaah, peudeueng. Uroe nyoe gét, buleuen gét, yak peuramé meunasah. Peuramé. Uroe nyoe ujeuen hai tateubiet, jamaah di rumoh. Intinya, dalam nuansa Islam itu jangan bergeser. Bék meugeser daripada ketentuan Islam. Lheueh takeurija Teungku, ibadat bék tuwoe. Bék keurija sampai tinggai ibadat. Ureuëng geuibadat Teungku tetap geubri jalan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Masalah rezeki jangan kita khawatir. Allah neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana saboh binatang pih nyang mantong meumot-mot di ateueh muka bumoe nyoe illa 'alallahi rizquha. Mandum geutanggong raseuki lé Allah, maka jih bab raseuki pulang keu Allah, bék tapike lé geutanyoe. Bék geutanyoe taseumike, "Singoh pat kucok péng nyoe rukung, singoh pat péng untuk bayeue wai kula awak nyoe." Bék, kembalikan kepada Allah. Kita fokus saja ibadah. Kalaupun kita memang orang yang rajin ibadah, mari kita cross check kembali di mana letak kekurangan, bahkan kesalahan ketika kita melaksanakan ibadah. Watée taseumayang pat kureueng, pat hana beutôi dari segi bacaan, marilah kita belajar bersama. Datangi majelis-majelis ilmu. Inilah pentingnya tapeugöt acara dakwah, pentingnya tapeugöt acara maulid. Lam dakwah geubri naseuhat sikrek dua keupada geutanyoe bersama, jeuet tapeugöt perubahan. Jadi, momentum perayaan Maulid Nabi Teungku adalah meniti jalan geutanyoe nyoe kita tingkatkan kepada kebaikan. Tiep thon, tiep thon kita tingkatkan kebaikan. Seumaken tiep thon, seumaken le kebaikan. Inilah nuansa Islam, Teungku. Bék sampai Islam nyoe terjadi kemunduran. Mana yang sudah melanggar dari ketentuan agama, sama-samalah kita perhatikan. Ureuëng syiek tham aneuk, aneuk pergaulan juga dijaga. Marilah, meunyoe memang hana tajaga, tempatkan mereka di dayah-dayah. Ngat seulamat, bék keunong, bék reuloh akidah. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, gohlom tateumé riwayat, gohlom tateumé. Kon hana. Bék tapeugah hana, kadang tanyoe gohlom trok tabeuet keunan kan? Gohlom tateumé, na ureuëng syiek nyang jeuet peuseulamat aneuk lam neuraka. Nyan gohlom tateumé riwayat. Tapi na aneuk nyang ipeuseulamat ureuëng syiek lam neuraka, itu ada riwayatnya. Anak yang model apa? Yang masa lam donya, Teungku, kita suntik, kita doktrin mereka dengan ilmu pengetahuan agama. Setidaknya mereka mengenali siapa kita orang tua. Hai lawan, oh nyan malam ibeuet Quran, sembahyang hana tinggai, Teungku meutuwah. Dia bisa berbuat kebaikan yang menguntungkan kita juga. Dari alam barzakh sampai trok bak uroe bangkit akan kita rasakan manfaat anak yang saleh. Ureuëng syiek lôn bak meutuwah yang berbahagia, Dari segi makanan pun kita jaga, jangan sampai anak geutanyoe tabi makanan yang diharamkan. Oh, nyoe hareuem kon ata lôn, bèk bi keu aneuk, keu peurumoh bèk neupuwoe ayah. Peulom nyang meukait dengan hak ureueng laén. Syarat taubat geubagi lhèe. Yang pertama kembali, kedua menyesali, ketiga berniat tidak mengulangi. Lôn ulang, syarat taubat geubagi lhèe. Lhèe boh syarat taubat. Pertama kembali, kedua menyesali, ketiga berniat berjanji tidak mengulangi. Selesai daripada ata nyan, insya Allah geutanyoe ka jeuet tajaga dari